Muito, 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 muito boa tarde. Muito bom dia e muito boa noite pa tudo alguém que sa ta ben sisti es live li di CV Diáspora. Mais um vez nu tem um convidado li que é muito importante que sa ta ben fala di sufrimentu di kuzê ki é um cabo-verdiano fora di Cabo Verde e também di sistema. Por isso ki nos tudo ki sta li nu debe compartilha es live, nu debe txoma alguém porque é de extrema importância porque talvez bu pode ben passa o mesmo situação que passa e bu kaba ten txeu algen ki pode kai na depreson, txeu algen pode ba disisti di se vida, txeu algen pode pode ba para ospísiu, porque é trauma dimas, dimasiadu. Sistema é perigozu. Por isso ki N ta fla kada un di nhos ki sta li na live, ah, kada un di nhos ki sta li na live, tudu ki sta ta entra nhos poi na undi ki nhos ta rizidi, pamodi kel-li é live di emigranti ki sta sufri. Tudu nhos ki sta ta entra live, pa nhos poi na ki país ki nhos ta sta, i anhos é di ki ilha, i ki kontributu ki nos nu pode da na es vídiu li pa kon ki nhos nuka pasa o mesmu situason ki es emigranti ki sufri duranti más di ka sabe kantanu. Ma el ki ta ben papia di kuze ki pasa desdi inísiu i tanben di se Gentis, gentis, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m purki ovi un interferênsia, algen txoma-m ki N tinha ki atendeba tilifóni y é pur is. Y es asuntu li é di stremamenti gravidadi. Nhos sa ta obi? É di stremamenti gravidadi. Pur is ki tudu algen ki sa ta entra vídiu li pa ben odja un mensajen di un sufrimentu di un povu ki sai pa otu país ba djobe vida, ma sistema ta bai ku bo. Sistema ta anda ku bo na undi bu bai. Bu ka ten komu kapri di sistema. Ma tanbe nu tene tanbe konvidadu ta ben entra, nu tene produson ta trabadja nes aria. Porque hoje é simplesmente pa faze vídeo porque e N sa ta sufri txeu atakis e pressão do sistema pa vídeos pa nho pa povo ka recebe mensagem. Por isso ki cada um de nhos ki entra live nhos poi na undi ki nhos ta sta na ki país. Luxemburgo, Lino Ramos é di Luxemburgo mas é di Santa Catarina. Miguel dos Anjos é Luxemburgo mas di São Nicolau. Nta odja ki Luxemburgo, djentis di Luxemburgo ta oia live mas di ki algen di otus país. França tanbe ta oia txeu. E Ambrosina e Barbosa da Silva Ambrosina é di el acho ki é di Fogo ma é ta sta na na Noruega, na Oslo. Pamó N konxe-l. Pires Tavares, N ta vive na Nice, sou de Santo Antão. Nton, kada un di nhos ki N ta fla na undi nhos ta sta, purki kel situason li pode kontise ku bo na stranjeru. Pamodi óras ki kontise ku bo na stranjeru é ligadu ku Kabu Verdi, purki sistéma é ligadu, nhos sabe. I Lala, Lalas Silva é di Purtugal, má abo é kabuverdianu, bu ten ki poba na undi ki bu ta sta. Santos Moreira, Santos Moreira, pensamentu, má N ta vive na Fransa. I kada un di nhos ki N fla nhos ba ta konpartilha. Pamodi vídiu oji ten ki kumesa na númeru ilevadu, pamodi kel-li kel-li é un afrónta. N ka ta dizeja ninhun di nos pa pasa-l. I Fortunato Lima, Holanda. Ma Fortunato Lima, eu ten ki fla bo é di undi? Abo é di Bovista ô kuzê? Lourenço di di Geneva, Suísia. Abo ten ki poi di abo é ka di Geneva, abo é di Kabu Verdi. Fla na undi ki bu ta sta. Itália e Génova. Amos, Walter e Raimundo, abo é kabuverdianu, bu ten ki poba na undi ki bu ta sta. Praia, Tarrafal e Tavares Gildo, Marcos e Robalo, Santa Catarina, Luxemburgo, nhos ba ta kompartilha. Sima N ta ta fla nhos nomi, nhos ta ta kompartilha, pamodi N sa ta fla nhos nomi pa algen oia pamodi nhos sta na live tanbe, bu sa ntende? Joaquim José França, abo Joaquim, bu ten ki poba na undi? Marcos Rebelo, N fla na undi? José Moreno ta vive na Portugal, abo é di undi? Abo é di Santa Luzia? E Barbosa da Silva, Fogo, Noruega. Eu não sabia como boi de Fogo, boi de Noruega, Barbosa. Então, gente, nós bata compartilha, mas porque nos trata pede alguém para entra. Por enquanto, e convidado se te espera, para nos esperar para ele entrar. Somada, boa entrada. Boa, boa tarde, Somada, Holanda, António Fernandes, Santos César, Paris, mas boi de onde? Boi de que onde Cabo Verde? Portugal, Santiago e Andriado Barreto de, e Landim. Andrade Barreto Landim, já. Grace Furtado, Praia, Cabo Verde, viva Cabo Verde. De lá que nós tudo bem. E Cabo Verde, França, Daniel Barbosa, Colima. Tem que pôr de que parte de Cabo Verde. Para mim é importante de ilha. Porque normalmente, a hora que não te apoia de ilha, não se te promove nos ilha. Não se te promove nosso conselho. Não se te promove nossa comunidade. Não se te vende entre nós relacionamento entre ilhas. Para nós é um só povo, um só nação. E Alfredo, Amando e Edi Somada, tem um de Somada, mas também faz. França, são aquele Alfredo, Adilson Fernandes de Somada, França, e Alfredo é de Fogo, USA, e, e Edgar Semedo, Santiago, Marcelo, mas nós já compartilha, que eu só não tenho o nome não. E também e Alex Caio, que ele é São José Sam, Tchadinha, Tchadinha na Paris, Amsterdã, São Vicente Chateado, Rodrigues, Otílio Moreira, Nice, França, Picos, lá de fora. Lourenço e Genebra, Porto, e Praia, Lourenço, e de Praia, de Veiga, Silva, Sal, António, gente, nós bate compartilhem os nomes que está a falar. Nunca pode estar a falar. 99 para estar 99 alguém. Gente, nós hoje, mano. Tarrafal vivo em Espanha. Muito bom. Jorge Varela, António Fernandes, oi de Somada, Holanda. Lalas Silva, Somada, Portugal. Muito bom, Lalas. Gosto sim. Suzy Silva, Suzy Lopes, Suzy Palmareixo e Lino Ramos, Santiago, Praia. Nós bate compartilha. Nós bate compartilha e chama Minis. E Eli Delgado, Holanda, São Vicente. Gente, nós bate entra, manente. Bem xinta na rua para sentir calor. Mas a hora que não te fala sobre assuntos de que ali, é, é de muita importância no estatuto ali. Porque é que que sabem fazer live, nós também põe um testemunho. A produção, eu bem aquele convidado para esse essa hora de entra, para bem entrar live, gente, nós bata convida, porque hoje live é muito profundo. É caminho que se faz live, é caminho que se também papia, é caminho que se vende testemunho, mas é um testemunho. Eu sei dizer que é testemunho. Testemunho te significa e um acontecimento que acontece, você também contando o que é que acontece. Pode ser próprio boca. Esta foi a fonte histórica. A melhor fonte histórica tem quem é que, quem é que dá aquela notícia. Quem é que acontece aquele facto. Ele sabe conta melhor do que passa alguém para bem contar. Porque tudo quem quer saber para contar, está conta de outra maneira. Então, nós desculpam. Então, como ele, ele que passa a situação, ele que também papia. Nós bate compartilha, gente. Nós bate compartilha. A produção põe a par do assunto para saber. Ok. Eu quero responder ainda. É melhor vou contactar lá, ok? Nunca te consegui contactar. Nunca te consegui contactar, não. Mas ok, ok. Gente, então, eu consegui fazer outro processo para Vou pôr um publicidade e vou chamar, ok? Ok, põe publicidade. Okay. Gente, nunca sabe o que é que você tá passa e Sistema ta blokia, e sa ta blokia txeu kuzas y é un prublema, nhos sa ta odja, é un prublema ki sa ta pasa, é ka fásil luta ku sistema y nu tinha y konvidadu ki sa ta ben pa ben da se tistimunhu, mas axu ki nos nu prisiza bai pa otu kaminhu, nu debe bai pa ka so uza Facebook, pamodi dja nu odja ki nu sa ta ser blokiadu muitu nes trabadju. E é muitu dolorozu y N ta pidi produson pa kontuina ta kontakta-l, N ta kontuina vídiu. Nhos obi? N ta kontuina vídiu, nu ta ben fala di un asuntu ki é muitu pertinenti. Por enkuantu el e sa ta ba ta entra, purki N tinha vídiu tudu preparadu, mas e ka sa konsigi entra. y es li é muito doloroso y nta pidi produson pa trata es asuntu li mas nsa ta odja ki ta fikanu difisil porque xan odja mas un bes li y ya ba ta trata kela. Y produson sa ta trabadja. Gentis, nhos obi un kuza li. É di stremamenti inpurtanti, gosi li, nu foka txeu na kumunikason susial. Kual é inpurtansia di kumunikason susial? Kumunikason susial signifika informason. É ka propaganda, é informason. Si bu kre odja propaganda, bu ta oia propaganda, bu ta ba na YouTube, bu ta bu ta oia várius vídius di loukura. Mas nos vídiu é un vídiu instrutivu, é un vídiu pa ben di Kabu Verdi. Kuzê ki sta kontise? Nu tive várius prublémas ki kontise na Kabu Verdi ki nen tilivizon ningen ka ta pasa na Kabu Verdi, ningen ka ta papia na Kabu Verdi, ningen ka ta splika kuzê ki sta pasa. Koizas tudu é kubertu grasa nos vídiu ki faze kon ki gósi nos imigranti nu sta ta ten más informason di Kabu Verdi ki algen déntu di Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe inpurtánsia ki nos nu ten? Nu tene más konhisimentu di akontisimentu déntu di Kabu Verdi di ki kenha ki sta déntu di Kabu Verdi. Pamodi algen ki sta déntu di Kabu Verdi alvês ta sabe. Tilivizon di Kabu Verdi ben sabe asuntu ki kontise ku ku militar dispôs di ki nos faze vídiu. Kel-li é tilivizon di Kabu Verdi. Y pulísia judisiária tanbe. Ma mi N ka se si é verdadi ô es kubri. E ka ta faze sentidu. Ma nen papia di pidofolia na Kabu Verdi. N sa ta ben bai fundu. Pidofolia na Kabu Verdi, mentalidadi di povu di Kabu Verdi peranti es prublema di pidofolia é normal. É normal pidofolia na Kabu Verdi. Kenha li ki ta fla-m pamodi pidofolia na Kabu Verdi é ka normal pa labanta dedu pa altura? Kenha ki fla-m é ka normal? Kenha ki ta apoia, ki ta fla-m ki na Kabu Verdi pidofolia é aseite pa labanta dedu pa altura? Kel-li ki algen na Kabu Verdi ka kre pa papia, pamodi es es sta dentu Kabu Verdi. Anos nu sta fora di Kabu Verdi, ma anos é di dentu kaza, anos é di Kabu Verdi. Algen dentu di Kabu Verdi ka kre papia na kes asuntus li. Algen dentu di Kabu Verdi ka kre papia na pidofolia, pamodi nu tene un sosiedadi xeiu di pidófilu. Nu tene un sosiedadi di Kabu Verdi, un sosiedadi xeiu di pidófilu. Kel-li sta klaru, kel-li ka ten ningen ki ka ta fla-u. N ta ben splika nhos pamodi. I na Kabu Verdi tanbe nu ten txeu violadoris, pamodi violason na Kabu Verdi nen óra ki un algen anda ku un mininu ka ta konsideradu, ta arkivadu prusesu, xa-m xinta li na otu lugar pamodi sol, pamodi é txeu tenpratura dimás, gentis. Nhos spera-m li. É txeu tenpratura dimás. Nhos spera-m. Nhos ba ta konvida algen, por enkuantu konvidadu ta tenta. N ba ta panha. Nhos odja, nhos sa ten sakrifisiu di faze un live. Ah, N tive ki viaja. Ah, N tive ki viaja pa un otu lugar pa N ben xinta na rua pa N faze live purki N ka pode faze live na undi ki N staba, ki é na nha kasa. Kel-li ki é afronta. Pidofolia na Kabu Verdi é aseitu. I nhos ki sta li na live, nhos fla-m si é verdadi ô nau. Pidofolia na Kabu Verdi ontonti i fazedu un, un reportajen, ma i sai na Facebook antis di ba tilivizon, pamodi Facebook ta sai antis di kontise na tilivizon. Tilivizon di Kabu Verdi ka ten break news. Tilivizon di Kabu Verdi é un mákina di promove guvérnu di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Komunikason susial di Kabu Verdi é un mákina di kontribui pa povu fika kolonizadu. Kel-li ki é tilivizon di Kabu Verdi. Tudu kes ajenti dentu di tilivizon la, aes é telekomandadu moda un tilivizon ku un ó ki ten remote control, bu ta kontrola bu tilivizon. É sin ki nos jornalismu na Kabu Verdi ka ta izisti. Não há jornalista em Cabo Verde. Se tem jornalistas que só faz esse trabalho. Então, houve um caso muito lamentável que um menino, mais um vez, mais um vez, um menino foi violado. E foi violado à frente de seus irmãos de 9 anos. Marado seus irmãos, podo, para hoje, que ele apanhou hoje dimensão de gravidade di ki modi ki justisa ka sta funsiona. Kel-li é pa nhos oia, ka li na Mérka bu ta viola algen, pa bu viola un kriansa, bu kre kaba ku bu vida, bu viola un kriansa. É midjór es pega-u ku dróga ta bende. Na Kabu Verdi é kontráriu. Na Kabu Verdi, pulísia mata pulísia, es sta soltu. Violadores di mininas, di minina, un minina violadu pa 10 ómi, sugundu kuza, es sta livri. Tudu kes 10 algen sta livri. Na Son Visenti, es kansela, es arkiva un prusésu di violason ki izisti, konsumadu. Juíza, modi ki un juíza ten un puder di arkiva un prusésu di un mininu ki foi violadu i abuzadu seksualmenti? Jenti, ami kel-li N ka ta ntende. É sô na un país ki ka ten lei, é na un país ki ka krê ivolui ki ta kontise kel-la. Kel-li sta klaru i ningen ka ta pâpia. Nun militar nun pulísia, ningen, nun prufesor, nun infermeru, ningen ka ta abri bóka pa justifika, pa pâpia des asuntu. Fladu ten governantis pidófilu di ponta pé, di un banda pa kel otu. Ami N sisti veriador ki kustuma un gaju ki é prufesor viola mininu, e podu prizidenti di asenbleia, kaba e éra veriador. Nhos imajina Ali, si N bai fundu, kuza ta fika pretu. Algens di direitu ta viola minininhas. Viola signifika, nhos obi li, violason é ka so mete penis. Violason é ka so duspi un minina kalsinha, mete-l i ten seksu ku el a forsa. Violason, ó ku ta ten prátika di konversason ku mininu. É kel-li ki nos psikólogu debe ta pâpia, moda kel mo ke txoma, txen skese se nomi, i Jacob debe traze es tema li muitu inpurtanti pa ben splika algen kuzê ki é violason. Abo violason é, é, violason é ka, é ka ten seksu. Violason é kuandu bu sa ta bu sa ta uza u ki é ilegal ki ta é viola é u ki é ilegal ka di fíziku nau é mental é spresivu é jestual é ten tudu so ki ora ki bu konsumil é ta torna fíziku é ta torna prátiku fíziku ki bu ta pode odja mas é tanbe si bu panha un mininu ki bu papia-l sobri seksu un mininu di 12 9 anu bu papia-l sobri seksu di modi ku ta ten seksu kel mo ki ta masturba mo ki ta kel kela abo ku ta inxina un mininu masturba bu sa ta viola-l pamodi dja afeta-l menti dja viola-l mentalmenti i na Kabu Verdi kel-li ka ta kontise kel-li ka ten sentidu pamodi sugundu informason minina sa ta perde ah está online ok ka sta online ka sta online sta djobe la se ka sta online sta ok nu ta bai dispos gentis i pamodi talvez es blokia-l kel algen ki sa ta binha agora nu ta papia sobri violason kel-li ki é más inpurtanti i Kuzê ki ta kontise? Violason di un mininu é ka seksu. Violason di un mininu é kuandu bo bu sa ta uza palavras ki é ka bu é un palavra ki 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 é ka pa bu uza ou spreson pa bu uza pa un kriansa en termus di seksu, di se privasidadi. Óras ki bu ta fla un mininu di 9, 8 anu el tene mama gros, bu sa ta viola-l. Ô e tene kadera gros, bu sta viola-l. Kabu Verdi é xeiu di pidófilu. É kel-li sta klaru. Pamodi un minina di 14, el, un minina di 14, di 15, di 16, di 16, 14, 16, 15, 14, 13, 12 anu pa baxu, so bu fla un mininu si bu tene kadera gros, bu sta viola-l. Nhos sabe kel-li? Ma na Kabu Verdi, nos, nos, kuzê ki nu ten? Nen óra ki bu ten seksu, bu ta ba tribunal, ta ser soltu. Tanben, kes mininus ki dizaparese, ka sabedu kuzê ki kontise. Ka sabedu y atxadu osu, pulísia judisiária fla, nau, é di un minina. É ka sabedu si é di minina. Fladu algen, mininus ki dizaparese txeu sta na stranjeru. Txeu mininus fladu sta na stranjeru, ma mi N ka sabe N entra na kel-li, pamodi mi N tene informason mutu duru. N ka sabe N entra. Txeu algen sa ta kumenta, fla, mininu ka dizaparese nau. Fladu tanbe, kes mininu ki ta móre dentu di ospital, ki otu ka sabedu si móre, móre, fladu tráfiku di órganu. Ma mi kel-la N ka ta kridita. Mi N ka ta bende kel-la, pamodi mi kel-la N ka ta kridita. Ago nu ben analiza ago un faktus klaru. Un mininu di 9 anu foi violadu pa un rapás na undi ki el fika ta anda ta kokó. Dentru di se kaza, se mai ta fla-l kuzê ki kontise. I kantu se mai ta fla-l kuzê ki kontise, el ka ta fla. Dipôs, se mai ta txal na txon sô detadu, ta txal tristi, ta pergunta-l, ta forsa-l ti ki el ta fla pamodi el foi violadu pa un se vizinhu. I kuzê ki ta kontise? Ti inda se vizinhu sta soltu, ta pasa frenti di kaza, ta trosa ku se mai. Agora nu bai odja na Safendi atualmenti. Atualmenti, na Safendi, i un mininu foi violadu, foi violada frenti di se irmon di 9 anu, dos irmon di 9 di ses irmons, maradu, podu faze violadu, quer dizer, pol, po, bo, tudu es es é violadu. Nhos intende di kel mininu, kel minininha ki foi violada sexualmente, kes otu ki fika maradu foi violadu tanbê. Pamodi mininu ka ta podu frenti di algen ta faze seksu. Si un mai ta ten seksu frenti di se fidju, é pamodi el sta ta viola se fidju. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe gravidadi di kuza? Ah, não, ami ka sa ta ben julga. Ami sa ta fla nhos di kuzê ki é violason. Violason, pur izénplu, na Kabu Verdi, xa N odja li pa N odja. Ah, ya, stan e ta ben entra gósi li i kel-la é muitu bon i produson, óra ki N pidi-u pa bu pô-l, bu ta pô-l. Óra ki produson krê pô-l, produson, N ta pidi produson, produson ta pô-l. Gentis, nton, primeru di tudu, i xa N tirmina kel tema ki é di violason, purki nu ten txeu pidófilus déntu di Kabu Verdi. Nu ten txeu algen pidófilu déntu di Kabu Verdi. Nu ten na guvérnu, nu ten na kanbras, nu ten na skólas, nu ten na igreja, nu ten na na pulísia, nu ten na sosiedadi, nu ten na tudu lugar pidófilu. Purki óra ki un algen ta nvolve ku minina di 16, 15 anu é pidófilu. Kel-li sta klaru, kel-li ka ten dúvida. I óra ki bu ta uza palavra, spreson ka adekuadu a kriansas, a menoris di idadi, abo é un pidófilu. Purki pidófilu é ka óra ki bu ten seksu, ker dizer, bu ten un, un, un duensa pa menor. Purki un ómi di juiz na kabesa ka ten dia di e bai un ómi ku menti sen, sóbriu, ka ten dia di di N ba papia ku, pur izénplu, un minina di 14 anu. Pur izénplu, N ba Kabu Verdi, N staba djuntu ku nhas kulégas. Produson, pripara-l, pripara-l pamodi N sa ta ben pô-l pa, ta ben pô-l pa entra. Sin ki N tirmina kel introduson li. Un algen di, N, N, N staba djuntu ku nha kuléga, sa ben minininhas di skóla, di liseu, mininus di kuartu anu, kintu anu, é, kuartu anu, kintu anu, sextu anu, sétimu anu, axu eu, sin, kuartu anu, kintu anu i kintu anu i sextu anu, sétimu anu. Mininu ta ben di skóla di basta, tudu minininhas ta ben, anos, anos xintadu na bar ta bebe, minininhas ta pasa tudu frenti. Mos bira es fla, mo, minina la sta bon kuza go. N fla-l, men, abo minina la é mininu, men. El fla, mos, kel-la dja el rabenta muitu ténpu. Kel-li é pa bo odja, el é un pidófilu, má el ka sabe si el é un pidófilu. Un ómi ki ta anda ku minininha é pidófilu. Na Kabu Verdi nu tene un sosiedadi karagadu di pidófilu. Bu pode atxa-l ti na tribunal. Pamodi advogadu, pamodi txeu ta anda ku minininhas di 15, 16 anu. Es é pidófilu. Na Merka, si anda ku minina di 15, 16 anu, é pidófilu ki es ta pô na jornal. Inda si viola inda é pior. E na tudu e postu di polísia ta sta la skritu fotu di kes algen e pidófilu, ses nomi e ses rejistu. Ma gosi li nu sta ta ben entra live, nhos konvida, xa-m odja si kel algen sta na backup. Produson, bu pode pô-l, bu pode pô-l na live. Gentis, dja sta, axu eu. E kel-li é António Tavares, e un, un imigranti ki sufri, ki ten txeu kuza ki sufri, e tanben produson, N tene e fotus di kuza ki e manda-m ki é pa poi na pájina. Nhos sa ta obi ka? Ah? N ka sa ta obi na nha kuza di sini. Para, dixa-m si N ta troka pamodi xa-m odja si N ta papia ku kel otu li pamodi e N pensa ki N tinha para li. Nhos sa ta obi? Papia pa N obi. António, papia pa N si N sa obi-u. N sta obi, N sta obi. Ah, ok, ok, muito bom. Nton, António é un di kes algen ki sta li, ki sa ta ben traze se mensajen. Kel-li é ka mensajen, pa mi kel-li N ka sabe ki nómi ki N ta fla. I tanben produson, N tene kes fotu di dukumentu ki e manda, ki sta tudu la, ki N poi na StreamYard. Ki ora ki N pidiu pa aprizenta alguns, o el ta pidiu pa aprizenta alguns, ba ta odja, ta silesiona i bu ta aprizenta. António, bu pode fazeba bu aprizentason pa ki públiku pode ben odja, ben obiu, purki é bo ki sta faze live nes mumentu. É, nes mumentu, N ta, primeru N kre dizeja tudu os kabusverdianus kalmu, kalmu, ka nu fala antis di nu eskuta. Ami António Tavares Gomes, é, pa ken ki ka konxe-m, ami dja N sta kuazi 10 anu N ta luta pa pa ki algumas koizas ki sta eskondidu seja klaru i ki justisa funsiona. Portantu, ken ki ka konxe-m, ami António Tavares Gomes, ami un imigranti, dja N sai di Kabu Verdi há 21 anu. N viajaba pa Portugal, gosi N sta vive na Luxemburgo. Mas undi ki N sta pidi tudus kabusverdianus nu eskuta antis di ki nu fala. Esse é nha representason pa nhos tudu. Gente, sima nhos sa ta odja, nu sa ta spera pa nhos, nhos ba ta konvida, nhos ba ta txoma algen, purki es vídiu li é un vídiu idukativu, é un vídiu ki nu ta pode ganha spriensia. Si bu pa mesmu situason, sistema ta pode ka mata-u, pamodi e pode leba-u a txeu prublémas. Es vídiu li, si bu ka sta priparadu pa bu odja vídiu, txoma más algen pa ben djuda-u odja vídiu, purki é di stremamenti inpurtánsia. I, ó António, bu fla-m ki kel kazu li kontise a 10 anus atrás ki bu sa ta luta, tá? Há 10 anos, vai, 2012. Bu pode falar-nos desse caso? Alex. 2012. Alex, primeiro um queria chamar todos os cabos verdianos a atenção de problema que não tem que não tem hoje. Porque se não repara, se não repara, a não nos tem enfrenta coisas mesmo a sério, mas nunca se acredita, mas existe. Portanto, a mim, um de que as pessoas que está da cara, não sabe, mas se minha vida em risco, minha saúde, minha liberdade em risco. Mas a mim que se importa para aquela, quem se importa é informa as pessoas o que me passa e decisão que me toma. Amor, tinha alguém que passa, situação que me passa, esse toma outra decisão, outro pega na arma, mata, hein? Outro pega, destrui-se cabeça mesmo, mas a mim fazia contrário. Meu senhor, não se pedir tudo nós. Se alguém acha mas errado, criticam. A minha única coisa que está a fazer é pedir justiça na três países. Por que que não está fazendo isso? Senhores, repara, o que acontece há pouco tempo na Cabo Verde, que queria chamar toda alguém atenção de o que acontece, que se está, se dando mais força ainda de comunicar minha situação. Amor, senhores, repara, nesse momento tem aquele vídeo na quartel, faz um live, quinta-feira, mas ela me canada, é uma realidade, só faltando para não acreditar, para não que assusta o que está parecendo assim. O que é que eu quero fazer com isso? Senhores, repara bem, a nós há pouco ano atrás, Nu tive kel senhor ki mata 11 pesoa. N sa ta bai na kela so pa nhos persebe midjor purke ki mi N sta rivoltadu, N sta pidi justisa. Nhos tive kel kel senhor na Montxota mata 11 pesoa, mas o povo Não, bu ka kabuverdianu. sabe. Kuidadu, é ka sabedu si mata 11 Para, pesoa, es para, akuza-l. spera, Kuidadu. spera. Própi juiz kondena-l dja pul prezu é purke el. Nton juiz sta eradu tanbe. Juiz dja kondena-l. Sim, sim, é por isso ka bu Nhos nu dexa sima kela porque nu fla pamo é mata pamo nu ka sabe nu ka tem prova. Para, para. Juiz pode Juiz poi dja alguém na cadeia inocente. Espera, Alex, juiz dja prende-l, a mi se, se mentira, então juiz que faz. Juiz que está fa, fa. Agora, olha, repara, não, não analisa. Sim. Não analisa um pouco. E mata, por exemplo, alguém mata 11 pessoas. Qual é a mentalidade de povos cabo-verdianos? Só que só aquela atenção ali para no começo a reflete. Qual é a mentalidade de cabo-verdiano? A minha preocupação naquele momento, como muita pensa, talvez nunca sabe se muita pensa diferente que povos cabo-verdianos. Já você também não analisa a minha maneira de pensar, que você também dá resultado. Eu se repara, meu. Que o senhor, ponto, fala mata 11 pessoas. Qual é a preocupação do povo cabo-verdiano? Qual é a preocupação, Alex? Repara, enquanto que, que as pessoas que se atrás disso tudo, você está criando cada vez mais povo para bater trás, para fazer barulho, para aprender, para fazer e para calar a boca. Mas a minha preocupação não era esse. Minha preocupação é assim, que as 11 já morrem, mas a mim queria saber para morrer quem mata. Que é a minha preocupação. Repara, povos cabo-verdianos, hoje não tem um vídeo de quartel que você também chamando a atenção, está falando, nós para, que nós faz barulho, que nós ataca. A não, não devia. Sim, tudo que as pessoas, qualquer pessoa que mata, ele tem que estar prisão. Mas solução não é isso, só prisão. Solução é saber por que que mata, para que não pode defender amanhã. Agora repara, o que que acontece na, na quartel hoje? Você lembra aquele, aquele vídeo que taxista faz com, naquele dia que pega aquele Antony? O, e próprio a taxista fala assim, Antony Flan me cria barba mais longe ainda. Meu senhor, senhores repara, senhores fazem uma análise do que acontece e do que falta para esclarecer, Antony precisava barba mais longe. E cria barba para onde? Quem que cria matava? Então, nesse momento, no vídeo que não tinha está circula público, então é assim, não no Cadibe, faz um live, quem faz no Cadibe, põe as pessoas que metem que o senhor pode vassoura nascer anos, no Cadibe condená-lo, não deve procura que as pessoas que estão lá atrás que Antonia precisa, que Antonissa, Ant, Antonissa tá precisava, ele é que tem que dar a cara, pedir em conta nesse momento qual era o problema de Antonia. Aquilo que me criou uma povo cabo-verdiano. Nesse momento, a não nunca pode atacar que as pessoas que se fazem lá. Não precisa saber que a pessoa que Antony queria matar, o que é que consegue? Pela a cara, que fala de o que acontece. Para hoje, se juiz fala Antony que mata, que é que acontece? A nós hoje não sei a contrária, a coisa tem, feijão tem tocinho. Então é assim, para nós perceberem bem, a minha entra sempre no caminho diferente, um pensa sempre diferente. Que minha preocupação, minha dor, é que nós tudo não condena Antony e nunca sabe por que que mata. Que é que problema de cabo-verdianos. Qual é nosso? Você que não ganha, porque as pessoas que já morrem, nunca ganha nada. Mas não podia, não podia ganhar se Antony fala que fala, me mata para morrer, que ela, é que ele não tá ganhava. Agora, só para não entrar, na outra parte, para nós, olha, você que mim está revoltado, porque a mim está tenta convencer povos cabo-verdianos, mas o que mim está fazendo, mim está perde, mas povos cabo-verdianos fica tá ganha. Por que que essa fica está ganha? E eu fazer vários vídeos que chama várias pessoas a atenção. Não tem mulheres que morrem todo dia. O que que isso tem causa? O que que isso tem causa de mulheres que morrem? Que mulheres que está morrem, Alex? A minha maneira de pensar é que ela, que mulheres que está morrem, se as morte já está realizado há muito tempo. O que que isso acontece? A pessoa, mulheres que está morrem, às vezes, está bem vive com o marido. Nesse momento, essa pessoa está vive com ela. Hum? Afinal, de sim, essas mortes construíram há muito tempo. Quem que construiu essas mortes? É que as pessoas que estão de confiança, estavam com esse segredo, está ensinando só errado, afinal, também cai na mão do homem, o homem tá mata, e aquele homem, senhor repara, a maioria do homem que está mata mulheres, esse também é inocente, ele deve ir para a prisão. Ele deve ir para a prisão porque mata. Mas esse, automaticamente, esse é vítima desse sistema. Por que que não está falando aquilo? A minha tive quase 9 anos de luta para aquela. Para que justiça passa a funcionar, para que justiça passa a escutar homem, E ta escuta mulher. Só assim mulher ka ta morre. Porque se nhos repara bem, pa tudo tempo que mim sa ta luta, a mim sa ta luta pa impedi justiça. N ka faze nenhum erro. N ka pega na arma pa mata mulher. N ka ba viola nenhum mulher. N ka viola nenhum criança. N pedi justiça. Quer dizer, justiça sa ben contra mim. Justiça kre maran. Justiça kre matan. Justiça kre calan boca. Então, kuse ki sa ta acontece, Alex? Si tudo kes pessoa ki sta oia nha live fla si, spera aí, si kel omi la ten rezon, e ba pidi justisa, e sa ta pasa di kel manera la, ami dja N ka ta pidi justisa, N ta mata mudjer. E kila ki sa ta kontese. Kuse ki N kre fla un, un juiz o un adivogadu? Si nhos ripara ben, juiz sta di akordu pa omi mata mudjer. Pamodi mi N ta fla di kara, juiz sta di akordu pa omi mata mudjer. Adivogadu sta di akordu pa, pa, pa omi mata mudjer. Sten sosial sta di akordu pa omi mata mudjer. Purke es tudu es sai ta ganha. Uniku pesoa ki sta sai ta perde é kazal, é un omi i un mudjer. Purki kuandu bu more bu ta pa prezon, i kuandu mudjer, kuandu bu mata bu ta pa prezon, kuandu mudjer more ta e ta pa simiteriu. Akabou. Ma juiz ta kontinua ta ganha, advogadu ta ta kontinua ta ganha, sistema sosial ta kumesa ta ganha, ta kontinua ta ganha. O propriu sistema sta montadu pa kel sistema li. Si un dia ki justisa kumesa, di manera ki mi sta pidi, si justisa kumesa, o ke ki sta kontesi? Juiz ta ba pa fundu desempregu, advogadu ta ba pa fundu desempregu, sistema ta ten ki ta mudadu. Purke? Purke es es ta ganha ku txela. O ke ki leva-m sta konta nhos tudu kel storia li, Alex? Ami uma pesoa rivoltadu ku injustisa há muitus tempu, purke ami N ta kunpanha várius injustisa i várias violensia duméstika. Ker dizer, ami N pode akuzadu di violensia duméstika, sin, mas ami pa algen akuzal di violensia duméstika, N ten ki ta pidi justisa. I mi kila ki N sta faze. O ke ki sta ta kontese asin? Pa dexa ben kabuverdianus di undi ki ben es storia, di du ke ki akontese. Alex, ami dja N kontal varias ves, N ta torna ripiti, basta algen skutan, analiza nha kazu, e ta intende. Ma ken ki kre fala, ka kre skutan, e ka ta intende nunka mas. Ami era un pesoa, mi N sai di Kabu Verdi, N ben pa Luxem, N ben pa Purtugal. Ami kel pesoa ki ta trabadja, ami oxi N ta txoma algen na Kabu Verdi, N ta txoma prizidenti, juiz, advogadu, nau inporta, N ta txoma-s tudu, N ta fla-s, ami N ka ten krimi. Mi N ka ten krimi, mi é un omi linpu, mi mi é un omi linpu, N ben Europa trabadja. Ken ki ka kre skuta-m pode fala, mi N ben Europa trabadja. Ke ki kontese? Mi N ben pa Purtugal, N N faze nha vida na Purtugal. Si nhos ta ripara, ami N viaja pa Purtugal na 99, ah, 3 mes i tal, kuazi 4 mes i tal, N tra mai di nha filha di di Kabu Verdi. Ripara mentalidadi di un povu kabuverdianu. Ami un omi ki dexa nha mai di filha na, na Kabu Verdi na 99, antis 6 mes dja N tinha el na Purtugal djuntu ku mi. Mas o ke ki akontese, Alex? Nha mai di filha ki N traze primeru bes, nu txiga poku tempu nu sipara na Purtugal ja pabodi e asin. O ki mudjeris kuandu txiga Europa e diferenti, sen duvida N ta seta-s. Es es kre ses vida midjor. Ami komu uma pesoa ki ta trabadja N ka pode oferese-s tudu ki es ta dizeja. N sipara, ripara ben, N sipara di mai di nha filha anti di ki mi N tra nhas filhas di Kabu Verdi. N sipara del, mas N entra un akordu ku el. Memu ki nu sipara, ami N ten ki ta faze mi pa nha fidju. Kuzê ki N faze? Pokus tenpu, pokus tenpu, N ben N konxe uma sinhora na asistensia sosial, ki mi N ta fla nhos, N konxe-l na asistensia sosial, N konkista-l, el ranja ku mi, ma kel sinhora li era vítima di violensia duméstika. O ke ki akontese, Alex? Nton, ami e kel pesoa la. Nton, ami, N fla si, bon, N dexa nhas fidju na Kabu Verdi, memu ki N sipara di mai, mai di nhas filha, N manda, N ben entra akordu, ku mai di mai di nha filha, na Kabu Verdi, ma N sa ta viaja pa Luxemburgu, mas ma nhas filhas ki sta na Kabu Verdi, N ta kuida. Alex, Ripara kuse ki mi N faze. Ami dja N sipara di mai di nhas filhas. Mi na Luxemburgu, primeru kuza ki N faze na Luxemburgu, N pasa mensalmenti N ta manda dinheru pa kes fidju na Kabu Verdi pa nhas pa nha ex-sogra, sogra, sogra. Nton kuse ki akontese? N ben entra akordu ku nha sogra, N fla-l nhas fidju, a nha ki mai gosi. N ta manda dinheru, nha kuida des. Si nha kre ben pa Purtugal, nhas filha ta ben djuntu ku nha, i si nha kre volta, nha filha ta volta djuntu ku nha, si si mai ka kre. Alex, ki pai ki ta faze isu? Ki pai ki ta faze pa ki tinsi? Manda dinheru pa Kabu Verdi, N tra nhas filhas di Kabu Verdi, ben ku el pa Purtugal. N tilifona ses mai, N fla-l, N fla-l, olha, memu ki nu sipara. Mininu sta ben, si bu ka tene kondisons, bu ta fla-m, ami N ta N ta faze, N ta faze tudu pur tudu, mininu sta fika undi ki sta, N ta responsabiliza. Isu ki é mi, é kel pai li ki sta fala ku nhos. Nton, kuse ki akontese? Kuandu mininu txiga Purtugal, mai fla, Nau, dja es ben, ma es ta fika ku mi. Alex, Kuzê ki un pai kabuverdianu pode faze más? N sipara di mai di nha filha, manda buska filhas na Kabu Verdi, N traze-l ti txiga. Enton ripara kuse ki ben, kuse ki un ser umanu pode faze mas. Ami N tinha kel minina, kel sinhora ki nu konxe na assistência sosial. Nu kaba ku ten fidju. Nu kaba ku ten fidju na Portugal. Ami komu N viaja pa Luxemburgo, N toma un disizon. Ja ki bo bu sta dentu assistência sosial, bu ka sta sai. N viaja pa Luxemburgo, N oferese-l midjor kondisons ki un omi pode ten. Pa da un mudjer na Purtugal. N manda-l dinheru, Alex, N manda-l dinheru ki poku mudjeris na, na, na Purtugal pode pega na mo sima mi N ta manda-l. A minha kondisons ki N pô-l, N fla-l si, N ta manda-u dinheru, bu ta aluga kaza, bu skese assistência sosial. Skese assistência sosial, purki ami N ka ta bai pa kel parti la. Ami N ten nha fidju, N ta trabadja, mesmu N ta djuda otu algen, purke ki N ka ta djuda, N ka ta djuda nhas fidjus? I abo sta dentru di sensu sosial. E ka sai di sensu sosial. N bai Purtugal, N konsedja-l, N fla-l, Odja, pur nkuantu sta dentru di sensu sosial, nha vida sta en risku, purki abo bu ten un prubulema di viulensia duméstiku. Bu sta dentru di sensu sosial, bu ta kre ngana sensu sosial, ami gosi ta vivi ku mi. Alex, kuze ki N faze? Odja ki eru ki N kumiti, ki tudu kabuverdianus ta fala, es ka ta ntende. Odja, N fla-l, ok, N ta oferese-u midjor kondisons inda. Mi na Luxemburgo, N luga-u kaza, Alex. N luga-u kaza, N pui nha fidju partikular. N luga un kaza ki ta kusta-m 1400 eru. N ta torna ripiti nhos, 1400 eru. Manda buska-l, N pô-l na midjor kaza ki un ser umanu kabuverdianu pode pô-l na Bonnevoie, Luxemburgo. Tudu ken ki konxe-m sabe kuantu ki N ta ganhaba, kuse ki N ta faze, Kuantu ki mi N ta pagaba so pa kel kaza. So pa mi N pagaba kaza na kel momentu kuazi 6 mil eru so pa pega kaza. Pona bu ta paga kauson, bu ta paga adiantamentu, bu ta paga aluguer, N paga N luga-l N pul dentu di kaza. Alex, Kuze ki bo bu ta atxa pa tudu ki mi N faze? N panha mudjer, N ben ku el, N pul dentu di kaza. 3 mes e botan la pa rua. Kuze ki bo bu ta atxa? Odja, Bu txiga na maiu, ha? Bu txiga na maiu, na agostu dja N staba fora di nha kaza. Agora, u ki mi N sa ta dexa-m rivoltadu é asin, ami N konxe-l komu vítima di, di, di violénsia duméstiku. El é konxedu na Purtugal dentu sistema sosial vítima di violénsia duméstiku. El sa ta apoiada na Purtugal di vítima di violénsia duméstiku. Ami N oferese-l midjór kondisons pa N tra-l di kel-la, N ben ku el pa Luxemburgu, ha? N pul na midjor kaza dentu Luxemburgu, 3 mes bu botan la pa rua. Agora, N sa ta pergunta tudu mudjeris kabuverdianus, tudus omis kabuverdianus, si nhos atxa, si nhos atxa ma N kumiti eru, ami omi ka ta julgan atoa. Kuandu algen fala, tribunal ten, juiz ten, pulisia ten, pa nhos avansa. Kuse kuandu e botan pa fora, Alex? Ami, primeru kuza ki N txomal atenson, N fla si, dja bu ngana stadu di Purtugal. Ti ki bu es ka bu ka konsigi ngana-s, es ka da-u kaza, bu krebe ngana stadu Luxemburgu, N pidi justisa. N pidi justisa, Alex. Li ki N fronta, li ki N fronta peranti tudu povus ki konxe-m. N ba pidi justisa. Ali ki fronta sta. Kuse ki akontese, Alex? Kuandu pulisia fla-m 3 dia bu ka pode ben pa kaza, pulisia torna fla-m ma si e kre, E, e ta botau fora pa 3 mes. Pur isu e não quer saber. Odja ki eru ki kontese. Odja nha dor ki N ten, undi ki prublema sta. Odja. Bu sta fala ku mi? António, spera un momentu, spera un momentu. Djenti, nhos obi li. Nhos txoma más imigranti, nhos konpartilha, nhos skrebe tanbe, nhos da nhos opinion, purki li é ka tilivizon. Li bu ka sa ta odja filmi, li bu sa ta odja rialidadi di fatus kontise. Pamodi si kontise ku bo, sima kel Carlos ki fla el sa ta papia dretu, el ka sa papia dretu pamodi di omi, pamodi tudu omi é ka si. Ano nu, Carlos bu ka meste skrebe kela. Nos tudu sabe kenha ki é omi di Cabo Verde. Ningen li, anos é ka spanhol, nos é ka xines. Gentis, nhos kontuina. António, kontuina, kontuina ku bu kuza, nhos skrebe dja, nhos da nhos opinion. Kes pessoa la ka bu meste spia ses komentariu, mi nsta fala pamodi há muitas pessoa ki kre sabe, kre intende. Purtantu é asin, ami ben, kuandu pulisia tran di rua, pulisia flan si, pun na rua, flan. ma N ten 3, ma si e kre mi ta pidi 3 mes, hum, ma pa N ka ben pa kaza. Alex, N ka preokupau, N ka preokupau, N ta konta nhos, kel live li N fazel várias ves, e a mesma koisa ki N ta kontal di li si kre 20 anu. N fla polísia, ok. Kuandu N sai, N volta pa mi N toma xavi. Alex, polísia fla ma N ten ki ta sta mas 3 mes fora pamodi mudjer pidi pa N ka bai. Alex, fla-m na kabesa di kenha? Abo ku mudjer bu dentu di kaza ku 2 fidju, bu, bu ta paga renda, bu ta paga-l kumida, bu ta da-l di tudu di mininu, el e ka ta trabadja nen na 2 mes, na, na 3 mes, nen, nen lingua e ka sai fala. Agora kuse ki acontece? Txeu algen ta fla si, ah, bu aproveita pa nu ta fala francês, el e ka, e ka ta fala francês. Ma meu senhor, é ka mi ki txoma polícia. Ki txoma polícia el, ki tra-m na rua el, ki sa ta, ki fika, vi, ki vítima é mi, é ka el. Kuse ki polícia faze? Polícia, quando mi N fla polícia, é assim, se bota-m pa rua mais 3 mês, nhos ta paga renda. Ale ki bu sai kuse ki acontece? Automaticamente caso ba pa tribunal. E quando caso ba pa tribunal, tribunal tinha ki sabeba kua, ken ki é ken e ken é responsável e ken ki devia ficaba ku caso, ou ken ki debe entra ou ken ki debe sai. Alex, ripara afronta, quer dizer, ami nen ka sta preocupado, hein? Bo ka tene papel, casa é mi ki renda, casa é mi ki ta paga, mi ki responde, tudo, tudo é di nos, pamodi ami ten fidju ku mi, Sim, tudo é di nos. Perante lei, na nha konsiensia tudo é di nos. Mas perante lei di Luxemburgo, e ka tinha direitu, pamodi so e ten direitu si nos era kazadu. Lei ka ta permitil botan pa rua, pamodi no nu ka kazadu. Na lei di Luxemburgo, tudu algen ki ta vive na Luxemburgo sabe, un kazal dentu di kaza, mesmu ku ten fidju, si bu kunpra kaza, si bu kunpra kaza, ki bu tene mai di bu filha dentu di kaza, prinsipalmenti so 3 mes, e ka ten direitu botau fora. Polísia ta txomau, se di dividi nhos ta dividi, mas abo kaza si bu ka sta na bu nomi, nhos ka kazadu, é ka bo ki ta paga, bo ka ta trabadja, bo ka ta fala, bo ka ta nada, polísia fazi grandi eru. Mas ami N ka bai pa kel eru. Kuzê ki N fazi? Kazu ba pa tribunal, ami komu N ta trabadja txeu, N kontrata un adivogadu pa ba tra, pa ba enfrenta nha kazu. Alex, kuandu adivogadu bai, N pode fla ma es pô-m oria kabesa. Es txora pamodi kuzê ki mudjer faze. Kel-li ki é nha dor ki mi N ten, ki mi N sta alerta tudus kabuverdianu, bu ta faze dretu, nu faze tudu pur tudu, nu skese di bate na mudjer, nu skese di mata mata mudjer, nu pidi justisa pamodi kel-la ki ta muda kuzas. Si nu ka pidi, nu fika en silensiu, nu mata mudjer ô nu bota, nu larga mudjer i nu ka fala, isu ki é pior. Kuandu kazu ba pa tribunal, es pui mo tudu riba kabesa. Kuzê ki es ta faze pa es splika? Alex, odja kuse ki akontese. Ami, N ka kria lebaba kazu pa frenti. N kria so pas. N kria rekuperaba nha kaza pa N fazeba nha vida. Mas Alex, bu sabe kuse ki es ba faze? N ta torna fla-nho na live. Es ba panha nha fidju, ha? Kuandu es persebe ma kazu é gravi, es ba panha nha fidju, es baza sangi dentu di kaza, hum, es baza sangi, Es txoma-m pa N ba la. N ta torna ripiti nhos, dja N fla nhos várias vezis. E, e ten un koléga na Luxanburgu, es djunta, es baza sangi dentu di kaza, Alex. Es ba panha nha filha fémia, ki é Carmen, hum, es pui pa odja sangi, sangi staba ria sapatu, es baza tudu, N sabe pa undi, ben mostra-m na fotu. Alex, kel-la ki é dor ki mi N ten, pamodi asin, algen txeu ka ta fla-m purkê ki N ten tanta rivolta. Mi N odja nha fidju ta txora, Brasa nha fidju brasa-m fla-m pai eu vi sangi mas tudu kel-li bu sa ta odja un kuza era un armadilha di sistema sosial adivogadu i médiku skola asosiason purki é sin un omi pa ben luta kontra violensia na Luxanburgu é ka fásil mas komu mi N tinha tudu pa mi baba pa frenti Nton es ba organiza kel krimi kontra nha nomi silensiozamenti. Mas komu N ta fla-u, maior kuzas ki ten, maior puder ki ten ben di Deus. Purki ami, si N ka tinha kel konsiensia ku mi ma Deus izisti, si kadjar na kel mumentu kantu es txomaba mi, N ta baba, nha vida kababa, nha vida tirminaba na kel mumentu. Pamodi kuzê ki es ta fazeba? Es ta fla si, Nau, dja e bati na mininu, e tra mininu sangi, e bati na mudjer, Meu sinhor, nhos ripara dor ki N ten, ô ki mi N ta odja algen ta julga algen atoa. Si N baba, N staba prezu, bu ka ta sabeba. Si N baba, dja es mataba mi, bu ka ta sabeba. Kuzê ki faze? Kuandu es pui sangi, N manda txoma mininu ku mai di nha filha, ku más uma minina ki txoma Zinaida, ki oxi é si padri di Nunu, N ta dizeja inda ki Deus kastiga-l más inda. N ben, es ben, es tudu três. N ben, N pega nha fidju, nha fidju ta txora, Alex. Ken ki é pai sabe ki dor. Kuandu bu odja bu fidju ta txora, ta fla, Pai, eu vi sangi, mas não sei quem meteu. Alex, mi ka faze nada. Ami N pega nha fidju, N mete dentu kasa, dentu karu, N duspi-l nun priti, N oia sangi kel, N volta so pa mai di mai di nha filha, N fla-l si, Nhos ki pui sangi, nhos é responsável, i agora, a partir di agora, N ta luta pa isu. Ale ki nfronta bo. Kela N ta fla nho, N ta torna fla, ten fla nho várias ves, pa nu sta konsentradu di u ki sa ta ser organizadu pa sistema sosial, pa juiz, ku advogadu, pa Stadu mesmu. Nu sta txeu kuzas kontra nos, sistema sta kontra nos, ki abo ta bu ta pode pasa na strada, si sta kuza organizadu pa bo, ta panhau mesmu na strada. Nu ten ki ta sta konsentradu i priparadu. Kuse ki akontese? Ami N ka preokupa N ka preokupa pamodi mi N tinha trabadju. Kandu es faze kel-la, N ka fadiga. No dia di julgamentu, Alec, no dia di julgamentu, ki sa ta aprosima pa julgamentu, es rezolve tra mudjer di dentu di kaza pa es ntrega-m kaza. Ami la trabadju kantu mi N ka atxa mudjer, N ka atxa finka, nada. Alec, ripara fronta ki N ta fla nhos na live várias ves pa nhos intende nha stória, pa nhos sabe kuzê ki nhos ta fala. Porque ami kel pessoa, N ta frenti juiz, N ta frenti advogado, N ta frenti procurador, N ta faz a mesma coisa, es tudo es ta cadeia es mesmo. Nton kuse ki acontece? Quando sa ta txiga dia di julgamento, nton e resolve na tra mudjer di dentro di casa ku mininu ku tudo, ami N ba trabadja kantu mi N katxa. Nton N toma casa, N toma casa, ripara mesmo, N toma casa. Mas julgamento tinha. Es anula julgamento dia 3 di setembro, ah, N ten un julgamento di dia 3 di setembro, ningen, ka ten ningen ki ta fla kuse ki juiz a fla, kual é disizon ki es toma. Es skese. Nton ami N ba pidi nha fidju na asistensia sosial. Odja, N ba pidi nha fidju na tribunal di menor. N skrebe-s un karta, N manda fla-s, mesmu ki foi un eru di pulisia, mesmu ki foi un eru di mudjer, mas ma mi N kre odja nha fidju, N kre da nha fidju, ma N kre kuida di nha fidju. Alex, N sta fla tudu kabusverdianus, nhos skuta primeru nhos kumsa fala. Bu sai kusé kantu N ba pidi juiz nha fidju, bu sai kusé ki N atxa la tribunal? Ala ki bu sai kusé ki N atxa la tribunal? Kela ki tene Luxemburgo ku prublema, kela ki tene Purtugal ku prublema, kela ki tene Kabu Verdi prublema. Odja, na kel mumentu kandu N oja nha fidju ta txora, N pidi N ba ku el dotora, ok? N ba ku el dotora. N pasa N ta ba odja-l so na skola. Ma tudu mi ki ta faze. Ba, mi ki leba mininu dotor. Mi ki ta pagaba skola. Mi ki staba preokupadu ku mininu. N sai kuse ki N atxa dentu tribunal. Ami ku un dukumentu di dotora, N tene li. Ami dotora pasa un dukumentu ma N ba leba nha fidju ospital. Bu sabe dentu di ospital N atxa do, atestadu di otu dotora mi mai di nha filha ki akol. Ok? N atxa grandis akuzason kontra nha nomi ki sistema sosial pui. N atxa akuzason di skola kontra nha nomi ki es ba pui dentu sistema sosial. N atxa informason ma mi N sta fujidu di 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 Purtugal. Alex, nha txoru N ta atxa ma nhos ripara kel dia na nha video, lagrima baza-m. Pamodi? É asin, oji dja N konsigi Dja N konsigi leva kel kazu li ti ultimu pa es odja ma mediku mi mi ki ba ku mininu. Ok, juiza dja kore ya sukundi tudu. Tudu pais kre ba sukundi. Dja es diskubri mi mi ki tinha proteson na skola. Dja es ka kore dja ba sukundi tudu. Dja es odja ma astensi sosial ma tinha dukumentu falsu di skola dja ba sukundi tudu. Ultima koza ki faltaba mi pa N pegaba era kel akuzason di Purtugal. Dja N pega na mon. Dja N ka runi tudu prova, Alex. Bu sabe kuse ki akontese? Na kel dia, kandu N bai pa, pa tribunal, ki N sta fla tudu kabuverdianu kandu N ta fala di penson alimentar, ami N ba oferese, kandu N ba prokura nha fidju, N ba oferese-s penson alimentar. Alex, odja kuse ki sta ben kontese. Bu sabe ma sta bai monti algen prezon, mas ta bai si justisa entra tribunal. Es ka ta dexa entra. Agora kuse ki sta ta kontese? Ali, ami pe ba tra-m penson alimentar, komu es sabe ma mininu sta den sistema sosial, ma es ka pode abri un prusesu kontra nha nomi. Nton, el rezolve na ba ngana juiza. Kel-li ki prubléma ki tudu pesoa. Es rezolve gó na ba ngana sistema sosial, mai di nha filha, skóla, rezolve gó ba ngana juiza ma mi N ka ta da nha fidju. Alex, ali, ripara kuse ki N kontra, ripara, spera N mostra un kuza. Pessoal, kel vídeo li, espera um momento lá, Sina António. Pessoal, kel vídeo li é um vídeo muito preocupante. Muito preokupanti, é un vídeo ki pode salva-u si bu entra nun prublémas di kel-la. Pur isu Ya. ki es vídeo li é viradu pa diáspora, pa algen ki sta li, pa nu pode odja, pa nu konpartilha, pa nu traze algen pa ben odja, pamodi kel spiriénsia li ka bu vive-l, pamodi ston bu pode ten prubléma más gravi psikulójiku i até depreson, mata kabésa, mata algen, tudu kel é pusível. Nton, António, kontinua, kada un di nhos, nhos traga nhos família, nhos amigu, pa ben odja, porque tudu é pusível na imigrason. Tudu é pusível, ok? Kontinua, António. Olha, olha kuzê ki es faze, olha mo ki es fronta ses kabésa. Es pripara, dja bo ntende, es pripara, komu mi N oferese penson alimentar livri, porque ami N tinha kondisons pa N daba nha fidju, N tinha midjor kondisons ki es. Nton, N sai kuzê ki es faze. Komu es sabe ma N fronta-s, komu es sabe ma kel kazu li ta kria-s prubléma, Alex, nton, pa es ba tra-m penson alimentar, dja es ka ta konsigi más. Pamodi? Pa es ba tra-m penson alimentar, es ten ki ta abri un prusésu. Nton, es konsigi, es ba ngana própi juíza. Es fla juíza ma N ka tra nha fidju. Ok? Ma mi N sta más interesadu pa dinheru, ma dja N blokia dinheru na banku, tudu isu sta na prusésu di penson alimentar. Agora, kel-li N ta N sa ta fala ku nhos, pa kes mudjeris ki ta fala, ah, pai ka ta da se fidju, ô pai é mau. Nhos sinhor, nhos skuta kuzê ki N sta fla nhos. Kandu N bai pa tribunal di penson alimentar, ki es ta fala di penson alimentar, bu sabe mo ki es faze-m? Na nha konta, na nha konta, mi N ta fala é ku provas. Na kel momentu, N tinha un kónta di mi ku el. Repara ben kuzê ki N sta fla-u. N tinha un kónta di mi ku el i el tinha un kónta di el sô. Na nha kónta, N ta torna ripiti, na nha kónta di mi ku el staba 20 mil éru. Na se kónta staba 15 mil éru. N tene dukumentu li ki ta prova. El ba fla juíza ma N ka tra nha fidju, ma mi N sta más interesadu na dinheru. Ok? Sabe kuzê ki es faze? Ami, N kumesa ta dipozita dinheru riba kel 15 mil na di sel, na si konta. Tudu men ta pu dinheru la. El ba pega konta el bloke. Ala ku dukumentu li. Banku nta da nta meti dinheru, banku ta torna fla si no bloka, banku dja konta sta blokeadu. Bu sa ta oia kuse kes fazi. Es blokia konta. Ok. Ami N pasa inda nta leba nhas filhas, olha. Nta leba nhas filha ali. Odja li. Odja até kalsinha, olha. Sai, odja, brinkedu, odja, vistidu, sai li, totó, sai, kalsinha, sai, tudu kel li, oi, sai li, tudu kel li, odja, bistidu, oi, tudu ki N da nha fidju, oi, so li, sa ripara, oi, bistidu nha fidju, dja ten 12 anu, agora pa mi N konta nhos kel stória di purke ki N tene kel ropa li. Ami, ami di maneras ki N gostaba di nha fidju, ami N ta pidi tudu pai, gosta di bu fidju limitadu, pamodi si bu gosta di maneras ki mi N gosta, mudjer ta abuza di bo. Tantu nu limita, nu limita, pur más nu gosta di nos fidju, nu limita. Kuzê ki akontese? Ami N da nhas fidjus ropa, N da nhas fidju brinkedu, N da sapatu, N ta ba na skola, nhas fidju ta gostaba txeu pa odjaba mi. Alex es panha tudu kes ropa, mai di nha filha ku assistenti sosial, pa es vinga, pa es tra minha inosensia, es panha tudu ropa es ben bazanha la kureiu. Na kureiu, bu sabe, kureiu eu sei kuzê, porta di kureiu di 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 tualeti, di undi ki ta pur kureiu. Es bazan, odja na rua, kantu N ben ki N odja tudu kes ropa na kureiu, Duê-m, duê-m pamodi ami dja N da nha fidju, nha fidju gosta, nha fidju sta kontenti, di ripenti bu ta oiaba tudu ropa na bu porta. N ka fadiga. N panha kel ropa, N guarda, kel ki N sta mostra nhos, N guarda. Kel dia di julgamentu, ki N sta ser julgadu ku nomi di penson alimentar, es es bai, bai advogada, bai mai di nha filha, N atxa seti juiz ta spera-m la pa da-m un palmada. N sa ta oia kuzê ki N sa fla-u? Purki ami, kandu N siparaba di el, N fla-l si, Oli, abo ta resebe 1100 eru di abonu, purki te dos mês abonu staba kumuladu na Luxanburgu, ate dos anu e tinha xansi di, tudu mês e tinha ki resebeba 1100 eru. N fla si, N ta oferese-u inda más 250 eru. Ta faseba el 1350. Sabe kuzê ki es faze? Es skunde tudu kela, el ba fla juíza ma N ka ta da. Kuzê ki N faze? Kel dia di julgamentu, kel-li ki Luxanburgu sta ta luta ku mata-m. Kel dia di julgamentu, N bai, N panha ropa, N panha kes prusesu, N panha kel tudu ki N fla-u. Na dia di julgamentu, N bai. Kantu N bai, N atxa-l la xintadu ta spera-m. Para la, para la sina, para la sina, para la sina. Abo, para la sina. Bu a julgamentu bo so o ku advogadu? Bai, Alex, é mi so pamodi abo penson di kriansa. No, rispondi. N bai mi so. Sim. Sim, bu ka punha, bu ka podia bai ku advogado? Não, não, responde, responde aquele pergunta era primeiro. Bu podia baba com advogado ou não? N podia, N podia baba. Mas abo advogado dja N contrata kel djes anu, djes sukundi, djes sukundi, kel o mesmo advogado ki N podia lebaba. Es inda te inda es ka ta na resposta di kel julgamento ki nu tinha ki era di expulson di casa. Es, es blokia-l un bes. N fla, na, des viajen ta bai pesoalmente mi pa N ba sabe. Nton, para la sina. Para la sina, para la sina antis bu bai. Abo bu advogado nton kolobora kes. E, mano, é ka so No, ris, na risponde na so kela, boka. se sim ou não, bu ta kontinua. Kulabora, kulabora, e ele foi kondenadu propi. Advogado Nton dipôs, kontinua. olha, olha, dipôs ki kazu ba ta pa frenti, advogado foi kondenadu. Dja bu ntende? Advogado foi kondenadu ki ba monti problema. Agora kusé ki N txiga na, na dia di julgamentu di pensão alimentar, ki N kre ki tudus kabuverdianu obi-m kusé ki N sta fla. N txiga na pensão alimentar, N fla juíza tudu kusé ki sta pasa. N ntrega-l, N bai ku kel maleta di ropa li, N txiga N baza juíza riba di mesa. Oila, dia di julgamentu staba la seti juíza. N baza juíza riba di, riba di mesa. N fla-l, kusé ki nho sa ta faze? Tudu ki mi N ta faze, anhos krê ben ngana tudu juís. Odja, o propi adivogada di minina pô moria kabesa, pergunta-l, Ma bo kila tudu bu faze bu ka fla-m? Obi ben kusé ki N ta fla-u, tudu kabuverdianu, nhos obi kusé ki N ta fla-u. Ami, N gostaba di paga penson alimentar. N gostaba pa mi N serba un pai ki ta preokupaba, pur izénplu, pa N ka tene trabadju, pa N fla si N sa trabadju pa N da nha fidju. Nau! Ami, memu ki N krê da nha fidju, nha situason é difísil. Memu ki N krê oferese, é ka fásil. Mas es ba ngana juíza. I juíza staba di se ladu. Juíza ka konxe, komu ka sabeba di stória. Nton, ami, dia di julgamentu, staba kes seti pesoa ki ta kunpanhaba juíza, prizidenti, assistenti sosial i tudu. Es ka tinha undi skondeba. N txiga N baza txeru pa riba di méza, N fla si, Ami N ta da nha fidju, N ta trabadja pa nha fidju i mi N oferese penson alimentar voluntariamenti. Nhos ka kre, ago nhos kre ben kexa di mi? Juíza kuse ki faze? Olha, N tene dukumentu li. Juíza panha papel, da tampa, da-m. Prontu, final. Agora nhos para nhos tobe. Juíza E fase-l é ka pamodi e kria nau. E tinha ki daba mi rezan. Juiz apanha papel, pergunta-l, Asin, nton el e ta da bo ta nega? El e responde, fla, Nau, mi N pensa mi ta tomaba na algen pa e da-m. Juiz fla-l, Nau, memu ki e toma na algen, e da si fidju, e mi N ta da-l. E sta nega, N ta da-l, e ta puna na kaza, ago e ta txexa di mi. Kuse ki akontese kela? Agora, kuse ki es faze, Alex? Pa nhos odja ma algen ki sta organiza kes kuza li mi é ton konpitenti. Bu sabe undi ki es ba ataka-m? Komu dja es sabe ma N ganha-s, komu es sabe ma dja N prova un verdadi ki es sa ta skondeba, nton juiza da-m rezon, ma asistenti sosial go ba ataka-m di otu maneras. Bu sabe kuzê ki es faze? Bu sabe pamodi ki es tra-m di trabadju? Ami na Luxanburgu, N ka ta trabadja legalmenti, é ka pamodi N krê nau. N ka pode trabadja legalmenti. É ka pamodi N ka ta bai gosi di nsin pa N ba trabadja pa es pa es ka da-m trabadju. Na es ta da-m trabadju gosi, ma amanhan otu amanhan es ta tra-m logu pamodi kuzas ta konplika. Es ta tra-m pamodi es ta mandadu pa es tra-m. Kuzê ki akontese? Nton, es bai na nha trabadju, mi N tinha kontratu inditermine. Dja N fla nhos várias ves, na kel momentu, nha kontratu ta daba mi 3000 eru linpu na nha konta i mi na sábadu i dumingu N ta tra más 2000 ki ta da-m 5000 eru mensal ki N ta resebeba. Purki 2000 éra partikular, 3000 ta binha na papel. Nton, kuzê ki es faze? Es bai na patran. Odja, es bai na patran ki N sta txoma nhos tudu atenson, ma Luxemburgu sta ku grandi prubléma na kel nha kazu li. Purtugal tene más prubléma inda i Kabu Verdi inda piór, pamodi mi N sta ta leba-s justisa, Alex. N sta leba-s justisa, má N ka sta brinka ku nho, nau. N sta leba-s justisa ki nhos ka ta imajina. Nton, kuzê ki es faze? Ami N ten un kontratu inditermine na Luxemburgu. Es go bai na nha patran, es falsifika dukumentu, es bai la na patran, es fla ma es mandadu tra dinheru. Ok, Alex, si bu ripara, patron ntrega. Nu tinha un julgamentu, nha flaba nho, nu tinha un julgamentu. Di 21 di otubru di 2014, ki patron tinha ki ba tribunal, advogadu ten ki ta tribunal, pamodi oras ki bu meti un prusesu na patron, bu ten ki ta ten un dia ki nhos ta tribunal pa ba sinadu. Kuandu es txiga na tribunal, era un armadilha, N ta torna ripiti nhos, era un armadilha pa es tra-m di trabadju. Es txiga na, na, na tribunal, patron fla, Nau, nhos ki manda-m. Juiz ta fla, Nau, mi N ka manda-u. Advogadu ta fla, Nau, foi un eru. Ker dizer, repara, juiz ta nega, patron ta, ta diskuti ku es, advogadu ta nega. Kual é disizon ki es toma? Ami N fika fora, mi so N sta la pa N obi. Juiz fla, Nu ta kondena advogadu, ma kulpadu é patron. Li sta na dukumentu li. N sabe ben ki N sa ta leba-s justisa, pamodi kel kazu li dja mexe ku monti di algen. Purki es ba ku dukumentu falsu na nha patron. Es akuza nha patron, es kondena advogadu. Mas ken ki manda era juiz ku assistenti sosial ku sta la dentu. Es ki faze-m kel armadilha li. Se ki akontese? Ami, juiz a fla si, juiz, juiz fla si, patron ten ki ta devolve-u bu dinheru. Patron fla, Nau, mi N ka ta da-l. Na dukumentu, patron ta fla, Mi N ka ta da-u. Adivogadu ta fla si, Enton, oi, patron fla si, Já N ka kre trabadja ku bo. Prontu, e da-m karta branka, sen justifikason, sen nada. Dispôs ki dja es tra-m di trabadju, adivogadu ta tilifona-m, da-m pur iskritu papel di skuta, Anton Tavares Gomes, da-m numeru di bu konta, N ta pô-u bu dinheru. Peraí, ami N ka kre ki bu pô-m dinheru, mi N kre ki nho responsabiliza pa nha dispidimentu di trabadju. É kel-la ki nha prubléma. Abo bu spera patron tra-m di trabadju i bu ben fla-m ma bu ta divolve-m dinheru? Nau! Abo é responsável di u ki nhos faze. Kuzê ki akontese? Nton, es guarda tudu kel-la, es tra-m di trabadju. Es tra-m di trabadju pur kauza di kel-la. Kuzê ki mi N faze, Alex? Ami N tinha kel kaza pa N paga renda, N tinha nha mininus ki N ta da na Purtugal, N tinha más fidju na Luxanburgu. Es tra-m di trabadju di undi ki mi N ta tra tudu mês 5000 eru. Agora ripara, ami N ka faze nada. N kumunika Ministériu da Justisa di Luxanburgu kuse ki sta pasa. N tene risposta li. N kumunika Ministériu da Justisa, Ministériu di Justisa manda prokuradora pa toma kunhisimentu di ki sta kontese. Alex, kantu es persebe ma kazu é mesmu a sériu, ali ki N fronta. Nton, ami komu N ka sta pagaba renda, pamodi N ka sta resebe dinheru, nton es djunta, es ba manda algen pa fitxa-m porta, pamodi don di kaza ba txexa i es es ka pode abri un prusesu kontra mi. Nton, es manda ba fitxa-m porta. Odja, ripara ben, ku kel prubulema, kes dos mininu di Purtugal ben ki N kontaba na nho na live, kes dos mininu ben di Purtugal, ben mora ku mi, Es manda fitxa-m porta silensiozamenti. Kuse ki mi N faze? N ka pega na arma pa N mata ningen. N ka faze nada eradu. N ba xintadu dentu di tribunal. Agora é kel-la ki N sta fla-u, pui kel vídiu di pulísia pa algen torna odja si bu tene-l la. Pui un vídiu di pulísia la pa nhos odja kuse ki N faze. Bu ka tene-l la, no? Ok. Nton, kuse ki kontise? N ba xintau dentu di tribunal un mes ku nha dos filha. Alex, si bu ta ripara, un pai na Luxemburgo kuandu ka tene kaza pa se fidju, o se faze se fidju mal, si u ba tribunal, Alex, si u ba tribunal, juiz é obrigadu toma midida. Nton es txoma asistenti sosial, es txoma pa, i, pa, i tribunal prinsipal, es txoma juiz, es txoma advogadu, tudu ba txanu la tribunal, N ta konta nha stória. Es tudu skundi. Tudu skundi. Agora, o ke ki akontese, Alex, ki N sta txoma tudu algen atenson, nhos oia kuze ki sta na sistema i o segredu da justisa. Es manda txoma un sinhor ki txoma Francisco António, Mamba. António, para la sina, para la sina, antes di kel, di kel parte la sina. Abo tudu keli ki ta kontese na undi nos embaixadas Na undi nos reprezentanti, na undi nos konsuladus, na undi kes asosiasons, grupus di imigranti, na undi, ami N kre sabe, mo, afronta ki abo nton, ami kel-li N ka ta sabe, sta signifika ki nos diáspora é un diáspora dizorientadu. Agora, na undi, ami N kre pa bu fla-m si Embaixada di Kabu Verdi y Embaixada di Purtugal, Konsuladu di Kabu Verdi, Konsuladu di Purtugal y grupus rikriativus ô asosiasons na Lixenburgu y tanbe na Purtugal, ninhun imigranti di Kabu Verdi ka txiga na bo pa faze nada ku bo? Alex, Risponde-m. Kel pergunta li bu ta kontinua. Ami N rikori N bati na tudu porta, ma so ki bu sabi no live oji ka sta bai kunpridu purki N ka sta ben konta tudu nha storia, N konta nhos so kes parti prinsipal, mas unika koza ki N kre fla nhos, u ki N kre garanti nho li, ami kel António li sa ta riprizenta kexa, u embaxador di Kabu Verdi, N ta pul na tribunal, embaxador Carlos Semedo N ta pul na tribunal, Eurico Monteiro na Portugal N ta pul na tribunal sim, é ka pamodi N kre nau, N ta pus pamodi é pe sabi ma mi N sufri i ami N sta fazi kela, N ka sta pega na arma pa N mata sima tudu algen, N sta pul na tribunal, se nomi ta sta la, purtantu so pa nhos sabi ken ku ken ki sta tribunal, sa ta bai ex-ministru da justisa, Sa ta bai procuradora di Luxemburgo, provedora da Justiça di Luxemburgo, embaixador di Cabo Verde, presidente di sindicato, embaixador di Portugal, Eurico Monteiro na Portugal, presidente di Portugal. Es ka sta ba, es ka sta bai tribunal pa es ba condenado não. Es sta, sta txomado na tribunal porque es é cúmplice, es colabora, es mante um silêncio es dexa algen maltrata-m. Purtantu, tudu kes pesoa ki N skrebe, ki es da-m ses resposta, kes ki tanbe ki ka da-m, purtantu, tudu ses nomi ta sta na tribunal. Purtantu, Embaixador Carlos Semedo, N ta mostra-u, so pa nu ka konkui, kuandu mi N tive na tribunal ku nha dos filha menor i studanti, N tive la un mes. Te procuradora sabe nha problema. Nton kuse ki es faze? Purke ki N sta lebas justisa? É ka purke N sta lebas justisa, no, N sta lebas ses nomi pa justisa. Justisa ka ta funciona purke kes pessoa la ka, justisa ka ten pa es. Mas ami N ta pu ses nomi. Pode justisa ka funciona, mas ami N ta pu ses nomi. Kuse ki sa ta kontese asin? A partir di la ki krimi kumesa. Alex, es é sai ma N ten rezon. Es sabe ma el maltrata-m. Es sai ma si kazu diskubridu ma ta badu monti algen prezon. Nton kuzê ki es faze? Es manda kontrola ku un sinhor ki txoma Francisco Mambo, ki N ta pidi-bu pa bu pui, pa bu pui un karta, un, un fotu númeru 45, pa nhos oia kuzê ki sta kontese. 45, xa N djobe. 45, pu Xa 45. N djobe si N tene kel 45. Xa N djobe li. Fotu 45 Pamodi N tene es tudu enumeradu li si li. Pu 45 la. Para un momentu N djobe. Ya. 45, olha. Kela. Alex, ami na tribunal, Kel Francisco Mambo la, N ta fla nhos pa nhos toma muita atenson, parti mas importanti di kel video li, ki ta fika registadu u ki mi fala, kela, kel Francisco Mambo la, pa mi, N ta fla frenti juiz, é un pessoa ki ta trabadja pa se, ta trabadja na sistema sekretu di justisa. El é pessoa ki foi xamadu pa fazi un servisu xuju ku mi. E bai ti tribunal, e ba kunvidan, hum, pa N ba mora na se kaza. Isu pa skunde kuzê ki krimi foi, pa skunde kuzê ki juíza faze, pa skunde kuzê ki advogadu faze, pa skunde kuzê ki pulísia faze, pa skunde kuzê ki asistensia sosial faze. E ba ti tribunal, e konvida-nu pa na mora dentu se kaza. Kaza éra di Stadu. Bu sabe kuzê ki N sta fla-u? Kaza éra di Stadu. Es faze-m kontratu, nu tive grandi prubléma mi ku Francisco, e faze-m kontratu na nómi di Stadu, má dinheru tinha ki baba na se nómi. Ala la, bu sai la, lé kuantu di dinheru ki N pui na se nómi. Lé. Bu sa ta oja, bu sa ta lé bu frenti Não, la. nunka ta konsigi odja di si. Olha, 4 Nunka ta mil konsigi odja algen. 700, 4.770 euro ki N pui na se nómi. O Stadu di Luxemburgo, o Stadu di Luxemburgo tene grandi problema porque kel é prova ki es kontrata un asasinu pa ben ataka-m. Kel Francisco Mambo la, Kel xeki ku tene la sta na mo di prokurador, sta na mo di nbaxador, sta na mo di sindikatu, sta na mo di ministrus i N sa ta leba-s tribunal. Mi N paga nha dívida ku Francisco. Para alén di kel-la, N ten más 1400 inda ki sta na otu folha ki N pui. Agora ripara uma koza, Ki o númeru? stento sosial, olha, o stento sosial, o Stadu di Luxemburgo fla ma N ka paga kel dinheru la. Bu sta obi kuzê? Nu ba, nu ba tribunal, Dia 2 di dizembru di 2016 era un dia ki ta tinha julgamentu ki ta diskubriba tudu segredu. Kuandu es persebe ma N paga, kuandu es persebe ma Francisco é uma pesoa ki sta trabadja pa Stadu, es skundi julgamentu. 2 di dizembru di 2016, bu tene kel fotu la. Purtantu, kel julgamentu di 2 di dizembru di 2016. Na kal des? É ki numeru? Sin, sta la. É ka keli? Nau, otu, otu. Ba ta muda, ba ta muda. Nhos odja. Ba ta muda, ba ta muda, ba ta muda mas. Ok, 50, 54. 54. N ka sta odjal ben ben, mas acho que 54. 54, gosi li. Olha, Kel é 54, 54. É. Olha, kel julgamento la ki sta ben fla quem é Francisco, ki sta ben fla quem ki manda tran di trabadju, ki sta ben fla quem ki manda expulsan di casa ilegalmente, ki sta ben fla quem ki manda prenden na hospital, ki sta ta ben fla quem ki manda prenden nha indemnizason, ki sta ben fla quem ki manda toma nha carro, ki sta ben fla quem ki tra nha nome di sistema, ki sta ben fla quem ki manda mete nha fidju na un assistente social pa N paga 203 euro por dia, e quem kel documento la ki sta ta ben fla te quem ki falsifica documento na Portugal, na kel julgamento la. Bu sabe kuse ki acontece? É kel-la ki sta ta bai tribunal. Julgamento la, N sa ta leba-l, N sa ta pul na na mô di tudu algen pa sabe ma izisti kel julgamentu la. Juíza dja skunde-l, advogadu dja skunde-l, nbaxador dja skunde-l, sindikatu dja skunde-l, ministru dja skunde-l, Europa kre skunde-l, purki kel-la ki sa ben fala verdadi. Izisti julgamentu, N tivi na julgamentu, juíza so fla-m, julgamentu dja sta nseradu. Es ka da-m resposta. Es ka da-m resposta purki na kel julgamentu li es ten ki ta ntrega nha karu, es ten ki ta ntrega nha mobília, es ten ki ta ntrega nha dukumentu, es ten ki ta splika purke ki es pun na ospital. Agora, u ke ki sta en koza, Alex? Mi kuandu, kuandu es txiga na nha kaza, kuandu es ba prenden na ospital, dja N kontaba nhos kel live li várias vezes ki nu ka sta nen konta tudu stória, purki na justisa ki sa ta ben kontadu. Kuandu es manda prenden na ospital, Es rabenta-m porta, primeru es rabenta-m porta, es mara-m nha karu ku un panu pretu, es filma, sta tudu filmadu ku es, es ba prende-m na ospital. Alex, si bu ripara, N tene un vídiu la di baxu ki ta ben ki ta mostra kaza mo ki es dexa. Kuma ki é pusível li na Luxemburgu, abo bu ba rabentadu porta ku arma di fogu, bu rabentadu janela ku arma di fogu, bu pegadu dentu di kaza más di 60 pulísia, 40 di dibaxu, más di 20 entra di kaza, ataka-m maran, ok, filma-m, ba prende-m na ospital, undi ki nhas filhas durmi. Kel live li, N ta pidi tudu kabuverdianu ki sa ta skuta-m, N ten un filha, tudu dos, tudu dos filhas, na kel momentu es era menor, un era menor, kel otu é maior, tudu dos dja tene 20 i tal Es anu. esisti, es esisti, esisti Para, kela? para. Tudu dos ten 20 i tal anu. Ki txeu algen ta fla si, ma purke ku ka tenta kontaktus ku bu filha? Purke ku ka sa fala? É asin, a minha filha, N ta fla nhos di linsin, si justisa komesa, N ta konta ku el na tribunal. N ta konta ku el na tribunal, purki Luxemburgu kunpra-s, Luxemburgu ngana-s, Luxemburgu tene-s ku medu, Luxemburgu tene-s ku Ave prison. Maria. Fala, Luxemburgu tene-s ku prison, ki es ka pode fala. Mas ami N sa ta pidi-s go, N sa ta pidi-s, si es ka fala, purki medu, mi N ta txoma-s na tribunal, mi ki ta txoma nha filha na tribunal, pa el ba fla, kuandu mi N ba prende, N prendedu na, na ospital duranti 6 dia, undi ki el ba durmi. Ken ki durmi ku dentru di kaza? Porta ku janela ki staba abertu. Ken ki durmi ku dentru di kaza? Purke ki assistenti sosial ka apoial na kel momentu? Purke ki assistenti sosial ka toma-s? Kel-la ki nha pergunta pa tudu kabuverdianu. Ami N ta ama nha fidju, N gosta di nha fidju, mas ami N sta afastadu di nhas filhas, purki mi no ten ki ta kontra na tribunal pa e ba fla se medu ki tene di fala o si el sta kunpradu. Purtantu, kel-la é un, é un, un abertura ki N sta dexa tudu kabuverdianu. Nhas filhas, nu ta kontra na tribunal. Nu ta kontra na kaminhu, nu ka ta fala. Pamodi dja nu kontra mesmu. N fla-l, ja ku sta en silensiu, mi N ka ta meteu en prigu. Si u tene medu o si u sta kunpradu, nu fika senpri afastadu di kunpanheru. Nu ta kontra na tribunal. Si nu ka kontra na tribunal, nu ten ka skese kunpanheru, purki es sisti kel-la. Es sisti kel-la. I na kel mumentu ki mi N staba dentu di ospital prezu, Es es durmi dentu di kaza ku porta abertu ku janela abertu. Meu sinhor, N sa ta fla pa nhas filhas pa es da kara, pa es fla si N sa ta minti o si N sa fala verdadi. Purki na tribunal es ta perguntadu kela, pa es responde-l na live o pa es komenta pa es fla si N sa ta minti. Si bu ten un filhas ki odja mo ki bu pasa, dja bu ba prezu, stadu ka apoiau, kuse ki bu ta atxa del? Agora Alex, si bu ripara tudu kes parti li, N pasa-l. Es dexa dispos ki N ben di trabadju, es skunde tudu kela, es dexa dispos ki N ben, N ben di ospital, N pega porta, metadi ki dja staba la pa rua, N ben panha N kola na vídiu, N tene un vídiu la, ki la di baxu ki si bu pui ta disklariseba tudu kela. Na nha, na nha Facebook é públiku, N ka tene nhos, ntende. Ba ta bai, ba ta bai. na nha Facebook é públiku, tudu algen pode bai na nha Facebook ba, ba skuti kel vídiu ki ta Kontinua. oia kasa. Kasa tudu rabentadu, porta tudu rabentadu. Nton, kuse ki akontese? Kuandu N volta di ospital, N odja ma N fronta. Nton, N ba, prubléma ben la di ka pui nomi na, na, na kaza. Nton, N ba trabadja, N paga dívida, N kola porta, N rejista nha nomi na kumuna. Seis mês dipôs, es ben. Seis mês dipôs, otoridadi ben go, ki tudu dja sta normal, ha? Ki N ba trabadja, ki N paga nha dívida, ki N kumesa runi kuze, ki N ba pui nhas fidju la Bélgika, ki N kontaba kel stória li. Otoridadi ben, txiga fla sin, Odja, kuatu kuza omésmu ténpu. Es entra dentu kaza, hum, es fla, Bu sta spulsu di kaza. Un, N da pa N sai, es fla, Mobília ta fika tudu. N da pa N sai, es fla, Bu filha menor ta fika. 3, N da pa N sai, es fla, Karu ta fika. N koreu, ok. Otu dia, nha nomi dja staba spulsu di, di sistema di Luxemburgu. Bu sa ta oja kuza? 5 kuza omésmu ténpu. É kel julgamentu la ki sta ben fla go, ken ki tene nha karu, purtantu kila. N tene kel sinhor li, ali, N tene kel sinhor li, tudu algen ki konxe-l na Luxemburgu. N rikore ministru da Justisa, N txiga, kel-li é o ex-ministru da Justisa. N rikore, N fla-l, sinhor, eli, nhu toma dukumentu nha karu, pô, mi N fika ku dukumentu na bolsu. N rikore, N skrebe-l, N fla-l, nhu toma dukumentu nha karu, kel pesoa ki tene nha karu dja tenta mata-m kantu bes. Nton, el sin, ali, ala li. Nton, el fla si, na karta ki N tene, el fla si, Nu ta manda-u i dukumentu di bu karu, má nu ta informa prokurador. Poku dia, kel ministru li ja staba fora di kuza, purki el é un dus prinsipais tistimunha, N ta pul na, N ta pul skritu li. Nton, kel-li o konsu, el ta tribunal tanbe. Konsu, N txiga nel na, na embaxada, N fla-l, Sinhor konsu, o prubulema é esse. Mo ki Anho konsu txoma? No, mo ki ta konsu txoma txoma? i Samuel Gomes, Samuel, ta li tudu. Nton fla-l, Sa- tudu Samuel, dukumentu, konsul, kons, konsula, konsul de, no, obi, obi, não é calma, não é calma. Konsul de Cabo Verde, é nu konsul ta de txiga Cabo la, Verde? nu ta txiga la, nu ta txiga la, Sim. nu ta txiga Nu la. quer saber de nossa instituição. Kel-li, kantu N fla-l, N fla-l tudu dukumentu ki Luxemburgu ten, falsu. Fla-m tudu kontra mi. Kel embaxador li, N fla-l agora, é asin, El leba nha filha, nton, el leba nha filha, ripara, el leba karu, el leba mobília, el, es tra-m di kaza, el ba tra nha nomi di kumuna, agora ten la un fatura ki N pô la, ki di, ki, pui kel fotu di fatura pa tudu algen odja, pa N splika-s, pui un fotu di fatura ku tene la. Alex, Alex, pui un fotu di fatura ku Espera, tene la, ki di, Zé Diogo. sin, izatu, bu sta ripara. Para, para. É, Não, não, kel não, ku pui para. É gosi, que ele acha. kel di kriansa. Que, que ele, Não, pu, não, kel outro, kel outro, ba, tra. que Ok, ele, kel-la, nu para la, nu para la. que ele. Sim, não, kel outro, kel outro ki pô gosi, eu, eu tô na tra-l. Eu tô na tra-l. Que ele. Não, kel ku bu ben, bu tra-l gosi. Kel outro, kel outro. Ah, Ah, kel-la, bu dexa tem la. que falar, aquela Ripara, 56. olha, ripara la, olha. Sim, vou ter que falar, cara. Kel mesmo pessoa ki toma nha karu, kel mesma pessoa ki tra-m nomi di kumuna, kel mesmo pessoa ki prende-m na ospital, kel mesmo pessoa ki toma-m mobília, kel mesmo pessoa ki toma nha karu, é ki pega nha filha ba mete dentu kel asosiason la. Ripara uma koisa, abo, duranti tudu tempu ki nhas filha sa ta prisizaba, Stadu ka apoia-l, Stadu ka djuda-s, Stadu nen ka sabe des. Dispôs ki mi N sai di ospital, ki N ba trabadja, ki N ka paga nha fatura tudu, ki N ba legaliza nha situason, ki es ben tra-m di dentu di kaza, ki es toma mobília, ki es toma karu, ki es tra nha nomi di kumuna, el ba panha nha fidja, nha filha, el leba kel asosiason la. Bu sabe ken ki kel asosiason la? É kel asosiason la ki na 2012 falsifika dukumentu leba juiza. Odja ben kuse ki N sta fla-u. Nhos obi ben kuse ki N sta fla-u. Tudu algen ki sta na Luxanburgu konxe kel asosiason la. É un asosiason so ta entra mudjeris vítima di violénsia duméstiku. Ripara, na 2012 es falsifika dukumentu es mete dentu tribunal. Komu es tene la dja es fronta u Stadu, pulísia, suguransa sosial Na 2016, ben pega kel kriansa di meu la, ki N ba pui na skola la Bélgika, ki N tinha tras tudu dentru di kaza, vida boa, es ben bota-m fora, es panha kel kriansa la, es leba kel asosiason la. Asosiason bu sabe kantu sa ta pidi-m pur dia? 213 eru pur dia pa vinga di mi. Nton, kuzê ki kontese? N txoma kel enbaxador li, N kumunika-l, kel enbaxador purtugês li, N kumunika-l, N fla-l, Nhu sabe kuzê ki sa ta kontese? El rapita nhas filhas. Si el rapita nhas filhas, el leba asistensia sosial. Pa N ba paga kel dinheru la, N txoma enbaxador, N fla, Nho é tistimunha i nho ki ten ki ta paga-l enton. Poku di enbaxador staba la fora di kuza. Agora, nu txiga na, nu txiga na enbaxador di Ah, Carlos Si. embaixador, para, para la sina, para la sina, para la sina. Kel embaixador, bu fla ministru dispôs di kel otu dia se- dja di dja steba fora. E Si. embaixador também, e, e embaixador di Portugal também podu fora. Foi. Tem mais outra ainda. Fora! Ah? Fora! Fora! Já Sim, está sim, fora sim, no que não, mi ko Sim. Então, dois alguém, ao mesmo Dois. tempo, sim que vão entrar na casa, pôr fora por causa de bocado. Agora não também de aquele Cabo Verde. Não. Três, três, para, bota chega lá ainda outro. Então, me chega no embaixador de, Sim. de Cabo Verde. Então, me contar minha história, no bem, falou, é menino, Mo que e chama, toma. mo que chama, mo que Carlos chama, Semedo. Carlos mo que Semedo. chama. Carlos Carlos Semedo. Semedo. Uhum. Sim. Então, a mim, quando eu cheguei nele, Sim. eu falei, senhor Carlos Semedo, minhas filhas, e toma pelo usa contra mim. Ele mesmo me falou, escreve na embaixada, não não tá cuida dele. Mas olha, cuida do que quiser. Nada, nada. Até nesse momento é cada cara. Um bafo mostrar, um falei, olha, depois levar fatura que está cobrando. Tudo está escondido. Agora, o que que acontece, Alex? Repara, nós, quando nos, no toma, quando uma, uma criança já vai para uma associação para pagar aquele dinheiro lá, você tem que tá saber para morrer que entra lá. Para morrer que entra lá. Pô, mas é um caso só de vítima, só mulheres vítimas de violência doméstica que tá entra lá. Aquela fatura lá, essa vai para tribunal. Para morrer, como é que minha filha entra lá? Na 2012, eles pegam aquelas duas crianças menor que tinha, as me recebe vítima de violência doméstica, eles batem na tribunal. Meu senhor, agora eles têm que olhar para se eles recebem também de vítima de violência doméstica. Vamos onde? E assim, se você para, se você para, e se uma boa gosta nesse sistema. Por exemplo, tá falando assim, ah, se calhar a minha tá com verde gosta. Mas olha ali, a boa, se eles pegou o filho, boa mulher, ele vai pular Cabo Verde e ofronta, porque se calhar não bem. A mim sim que eles fazem. Porque a minha associação lá, diante eles mararam na tribunal. Eles têm que estar falando, mo que eles pegam minha filho, mo que eles pôr sangue dentro de casa, mo que eles falsificam documento. Então, eles vinga de mim, eles bem que estar bem toma aquela criança lá, leva-se para vinga de mim, eles cobram 203 euros por dia. Não pede justiça. O que é que está acontece aqui lá? Então, tudo que está acontece é que um erro não. É uma organização. Agora, se você para, não passa agora na Cabo Verde. Não passa na Cabo Verde, o que que está lá escondido? A mim, ba Cabo Verde, quando ba Cabo Verde, na 2019, ali, mba a Assembleia mba alertas, uma coisa tão gravíssima, hein, que chega lá na Assembleia mba flas. Como é que é possível, hein, que Luxemburgo está a fazer tudo que ela, com o conhecimento de senhor Carlos, embaixador, esse cara está a fazer nada. Mba Assembleia vai fazer manifestação. Mba Ministério do Negócio Estrangeiro vai fazer manifestação de, lá no Ministério do Negócio Estrangeiro. Agora, nós repara o que que acontece. E quando chega no Ministério do Negócio Estrangeiro, tinha lá um, eles mandam alguém para atacar lá. Manda alguém para barar, para barar, para barar um soco lá. Não Na tem Cabo vídeo. Verde. Que- Na Cabo Verde. Na Cabo Verde. Na Cabo Na Verde. Cabo Verde, eles mandam alguém para Batacau. Sim, não tem vídeo. Por isso que não está falando, nós ouvimos, não tem vídeo quando a polícia vai te chegar lá na Ministério do Negócio Estrangeiro. Tanto o vídeo de, de quem estou na quartel lá, que não é nada. Não tem vídeo que filma a polícia está falando comigo. Pessoa para morrer, não vai preparado para morrer, esse flor, percebe logo me estava atacando, vai preparado, leva meu irmão, um filma a coisa que faz. Tanto não está ali para não pedir justiça, não está ali. Agora, se você repara, me representa queixa na Cabo Verde, Procurador-Geral de Cabo Verde, e tem queixa. Hum? Procurador de tem, presidente de, Portu de Cabo Verde já tem, primeiro-ministro já tem, o que me fala na Cabo Verde. Que é o que está falando no vídeo, ele me fala na carta, me fala tudo o que acontece comigo na Luxemburgo, pessoa que foi afastada, me fala ministro do negócio estrangeiro de Portugal que foi afastado, ministro de, de Justiça na Luxemburgo, um escreve, me fala, ministro de Justiça na Luxemburgo foi afastado, esse foi minha doença, minha doença. Mas, mas ele é um dos principais testemunhas no processo. Me inscreve para presidente de Cabo Verde, inscreve para ministro, que ele é que me fala na Cabo Verde, para saber o que é que está passando. E não fronta na Cabo Verde. Então, o que é que isso acontece? Nesse momento agora, o que é que justiça está começa? Olha que sei que Cabo Verde e Portugal crê luta agora contra mim, crê ajuda Luxemburgo. Só aquele passaporte ali. Só aquele passaporte ali. Uhum. Pui númeru di nha pasaporti la. Bu ten kel fotu la. Pui númeru di nha pasaporti. Pode pui. Kel ago mi ki sta pidiu. Pui númeru di nha pasaporti. Não, não, é ka bom, não, é ka bom, é ka bom Não, poi pui, pui, mi número. ki pidiu. Mi ki pidiu, mi ki Bu, pidiu. eh, Pui, bu kre pui. pa N poi número? Pui la, pui la, pui la pes odja. Pui. Xaroja si tene li, pamodi kel di número di pasaporti la nega pô-l. Agora, xa-m pô-l, Pui eu la, kre pa N poi número di pui, pui pasaporti. la, pui la, mi ki mandau. Nhos Pui, fika na live, gentis. pui la número di pasaporti. Ok? Pui la, pui Ala la número. número ta sai gosi li, gentis. Número ta sai gosi li. Por enquanto tá ta carrega, número ta sai, gentis. Ok? Ya, pui kel número la. Pa N kabas ku dúvida kuse ki sa ta kontese. Ya, pode ata papi. Pode fala. Xa-m poi kel número di Ya, pasaporte. pui kel la. Exato, ok. Nhos obi, C, gentis. para, N ta lê pa es obi. C, C, 6, 9, 8, 9, 7, 7. Sta obi ben kuzê ki N sta fla-u? C, 6, 9, 8, 9, 7, 7. Kel, a Yeah. mesma número, a mesmo número ki sta la é di nha passaporte. O que é que sa ta acontece na Portugal? Yes. Hoje sta alguém, sta alguém que tem o mesmo número de passaporte comigo. Bu sabe kuse ki sa acontece, Alex? N ka Gente, sa oiau bu para kara. un kuza la sina, para la sina. Para, gente. Sim. Imagen ka sta, ma ka nhos preokupa ku imagen. Nhos eh, sa ta kontinua na live. Ba ta papia, António. Pode ta papia. Alex, ami N bai, N bai diskubri ma di facto na Portugal ma sta vários crime na nha nome. Ma é ka investigado não. Mi ki ba faze um investigação em termos de que N percebe ma es kre esconde caso, hum? Nton ba registro criminal, N ba tenta levanta registro criminal ki sta escondido contra nha nome. N ka ta conseguiba registro criminal. Obi ben kuse ki N sa flau. N sa pidi tudo cabo-verdianos, Uhum. N ka sta conta nhos tudo nha storia pamodi sta na justiça. Como que mi N consigui registro criminal? Alex, Quando nós nu precisa de sabe kuse ki sta tras di nos tudo, repara aí, bu ta pega cartão de cidadão, bu ta ba tra registro criminal, es ka ta dau não. Es ka ta dau ma bu tene problema não, es ta dau limpo. Se es kre escondeu, es ta dau limpo. Kuse ki faze? N panha passaporte, N ka tra N ka tra cartão de cidadão, N panha passaporte, N ba tra registro criminal ku passaporte. Ben tudo crime ki sta contra nha nome. Porque kel Uhum. passaporte li, repara, N sta da kabuverdianu un dika en termu di sabe kuandu no nu sta afrontadu na sistema nu ka sabe. Oras ku tene karton di sidadon bu ta tra rejistu kriminal, atenson, tudu ki sta tras inda bu ka ta konsigi sabe. Nton ami N prende karton sidadon N ba tra-l ku pasaporti. Bu ta tra, si N ba tra ku karton sidadon ta ben tudu linpu, N ba tra ku pasaporti ta ben tudu falsu. Ke ki sta kontese? Nha pasaporte, N ta kol pa Merka, N ta kol pa Merka é pasaporte ki N ta pasa na frontera. N ta kol pa Itália é pasaporte ki N ta pasa kol na frontera. N ta ba kol Portugal é pasaporte ki N ta pasa kol na, N ta kol Cabo Verde é pasaporte ki N ta pasa kol, é ka karton sidadon. Nha krimi sta verbadu na nha pasaporte. Krimi es verba na nha pasaporte. Agora, u ki tene problema ku Portugal é asin, númeru, númeru di kriminozu ki sta, ki staba prezu, korresponde nha passaporte. Agora, advogado na Portugal fla si es falsificou passaporte na Cabo Verde. Como é que um pessoa está preso na Para, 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 para. Como é que um pessoa está preso na Portugal e falsifica nha passaporte na Cabo Verde? E se falsifica passaporte na Cabo Verde, também para morar então que está preso. Olha o que está acontece. Repara bem. Se uma pessoa está preso, é capaz para. Se uma pessoa está preso, Obi, si un pesoa sta prezu, e ka pode falsifika-m pasaporti na Kau Verdi. I si falsifika-m pasaporti na Kabu Verdi, e ka pode sta prezu. Mas ami N tene un dukumentu ki ta mostra ma, si, oi, mi staba prezu na setenbru, ok, dukumentu ta prova, i N tene otu dukumentu ki ta prova ma e ten numeru igual ku mi. Kuzê ki sa ta kontese asin? O ke ki Eurico Monteiro Para la sina, para tene la na sina, si mon? para la sina, para la sina, para la sina, para la sina. Antis bu bai Si, di si, si. Eurico Monteiro, nu ta bai pa Eurico Monteiro. Abo nton bu kre fla bu pasaporti nton ka foi falsifikadu ne na Portugal ne na Luxemburgo. E foi falsifikadu na Cabo Verde. Na Cabo Kela Verde, si. ki Na nu Cabo kre Verde. obi, sin, gentis, eli para la sina, Yeah. imigrantis. Keli. Txeu algen ta fla-m pamodi ami N ka ten ki ben preokupa ku Lixenburgu, ami N ka ten ki ben preokupa ku Purtugal, ami N ten ki preokupa ku Kabu Verdi. Ami nha preokupason é ka Merka, ami N ka ten ki preokupa ku Merka, ami N ten ki preokupa ku Kabu Verdi. Tudu nos nu pode sta sujeitu a kela. Nhos obi ben? Kontinua, António. Olha, Kontinua. só pa, só, só pa nhos percebe kel história ali, automaticamente es ta fla ma nha passaporte Eurico foi renovado, Monteiro, não, não foi Eurico falsificado. Monteiro. Sim, e kela, para, me falsificar na Cabo Verde. Sim. Sim, mas espera, bu sa ta oia ma si alguém sta preso é ka pode faze. Outro lado, outro lado, a mim renova aquele passaporte li na Luxemburgo. Na Luxemburgo. Como é que embaixada de Portugal na Cabo Verde ta telefonando, ta falando, mas tem um processo lá para ma, ma, por causa de um renova passaporte lá, me envia documento para lá. Espera aí. Como é que documento, como é que me renova passaporte na Cabo Verde? Repara tudo que está falando na live, para nós ficar atento do que está a ser organizado. Como é que a me renova passaporte na Luxemburgo, e embaixada de Portugal na Cabo Verde está falando lá que renova passaporte. Ok, vá para lá. Agora, se você repara, Alex, Eurico Monteiro tem aquele documento de investigação na Portugal, que está falando do facto passaporte desse cidadão que está preso, número tal, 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 que está corresponde de meu. Mas documento que o Eurico Monteiro passa é outro número, que ele é quem você está pedindo. Não fala agora. Porque assim, não, não, não informa, mas aquela pessoa ali tem passaporte número tal, investigação também está falando se passaporte é outro. Por isso que o Eurico Monteiro, ou bem ou mal, ele é testemunha de o que está acontece, um crime organizado no sistema que minta por sinônimo. Tanto que a pessoa que o Eurico Monteiro está falando, se passaporte é o número, e aquele que procurador está falando, passaporte é outro número. E a informação. O que que está acontece isso tudo, Alex? Não é um erro, não. Não é um erro. Isso é uma organização entre Cabo Verde, Portugal, Luxemburgo, para esconder vários crimes que foi contra a nome na 2012. Vários crimes que foi cometido, cometido aqui na Luxemburgo, que eles metem na, na tribunal. Eles que têm onde pega. Então agora, o que é que eles fazem? Eles falsificam os dados, eles metem no sistema, que hoje eles têm grande problema a resolver isso. Por que que isso acontece? Não está pedindo tudo cabo-verdiano. O que é que isso acontece? Que existe pessoa preso, então, a mim acredita, que existe pessoa preso, que existe esse Antônio. Existe Antônio, sim. Mas aquilo que se tem no sistema que existe, que existe uma armadilha de segredo da justiça. Por que, por que que não está falando? Como é que é possível que ele que está falando, que ele, na investigação, está, documento que está bem na investigação, é assim, que o Antônio Lino tem o mesmo dia de nascimento, não nasce no mesmo mês, não nasce no mesmo ano, não nasce no mesmo país, não viaja no mesmo, não viaja para o mesmo país, agora não tem o mesmo número de passaporte. Repara a coisa. Tudo cinco coisas ao mesmo tempo. Não, não nasce no mesmo dia, não nasce no mesmo mês, não nasce no mesmo ano, não nasce no mesmo país, não viaja no, para o mesmo país, não tem o mesmo número de passaporte. Seis coisas ao mesmo tempo, tu acredita, mas ser humano pode ter? Aquilo é que tem um grande problema. O que é que acontece assim? A mim tinha problema com o registro criminal, e eu descobri uma erro, procuradora já fla, investigação já fla, mas de facto, verbado, crime na minha nome. Mas não escuta bem o que você que falou. Procuradora, já dá um papel, já prova, mas verbado crime falso na minha nome. Mas que é que é suficiente. Suficiente e procuradora também é um flan, fla, se aquela pessoa também tem o mesmo número de passaporte, sim ou não, o caso de nós que é falso. Que ela diz, diz que responde. Tanto, no documento que Bogotini que mandou, procuradora está fla, mas crime foi verbado na minha nome. Mas que a fla me falsifica passaporte. Esse que a criatura pelo Bassucuni, eu falei, não, o próprio criminoso tem o mesmo passaporte igual. Que é ali que está problema na Portugal, porque crime está lá, e mídia bem, há pouco dia ele entorna para Portugal, entra registro criminal, está lá crime tudo. A mim nunca tá muda, nunca tá limpa meu nome, mas assim, não tá pede justiça para saber o quem que está atrás disso tudo, entre Cabo Verde, Portugal, Luxemburgo, por causa de um falso documento na 2012 contra contra minha nome, Portugal com Luxemburgo, Cabo Verde, está organizado a fazer crime, observa crime contra minha nome, pa ki fasilita alguns erus ki es kumiti na 2012. Purtantu, kel-li N sta pidi, N sta faze un apelu a todos kabuverdianus, N sta faze un apelu pa Embaxador di Kabu Verdi na Luxemburgu, N sta faze apelu a Embaxador Eurico Monteiro na Portugal, ki es fala oji pa sabedu si realmenti kes dos kabuverdianu li izisti na verdadi. Si kes dos dukumentu li é kela ki N sta faze-s. N sta ta, N faze-s, N faze-s un pergunta, Alex. Nhos para-m ben lé nhos pergunta ki mi N faze Eurico Monteiro. Nhos obi-l ben kuse ki N faze-l pur skritu. Sta li tudu pur skritu. Manda pergunta-l, Purke ki estou skritu na Embaixada di Portugal na Kabu Verdi? Primeira pergunta ki N manda faze-l skritu. Ma N faze Embaixador di Portugal, N faze Presidenti di Portugal, N faze Primeru Ministru, N faze Ministru di Negósiu Stranjeru, N faze Ministru di Justisa kel pergunta li. N pergunta-s, Purke ki estou skritu na Embaixada di Portugal, Portugal na Kabu Verdi, sabendu ki mi nunka N kanba na Embaixada di, di Kabu Verdi? Kome ki N sta skritu la? Sugundu pergunta, N pergunta-s, Purke ki mi informaram ki eu renovei a minha passaporte em Cabo Verde. Não, mi renova passaporte na Luxemburgo. Terceira pergunta, manda perguntar-se. Por quê? Cara, por quê que aquele criminoso que está na prisão, que só está fla, por que que eles mudam, por que que ele tem o mesmo número de passaporte comigo? Repara bem que você que me pergunta o Rico Monteiro, quem se pergunta procurador, quem se pergunta primeiro-ministro de, de Portugal, presidente e tudo. N ta ta ripitiu primeru, sugundu, terseru. Primera pergunta, N pergunta-l pamodi ki N sta skritu na Embaxada di Kabu di Purtugal na Luxanbur, na, na Kabu Verdi. Sugundu pergunta, N pergunta-l purke ki es sa ta fla ma N renova Di pasaporti na Kabu Verdi. renovason. Terseru, terseru pergunta, N pergunta-l purke ki kel kriminozu ten o mesmu numeru di pasaporti ku mi. Kuartu pergunta, N pergunta-l purke ki kel kriminozu ki sta, ki es sa ta fla na ki sta na prezon ten do data nasimentu. Nhos sabe ben ki N sta fla-u. Kel pesoa ki sta ki es ta fla ma sta prezu na Purtugal, e ten do data nasimentu. Tudu kel-li é pergunta ki N manda faze-s. N pergunta-s purke ki es muda apelidu, purke ki es muda apelidu di kel sinhor ki sta prezu na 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 Purtugal. Tudu ku provas. N torna ben pa li, N ben pergunta-s. N ben pergunta, N fla-s, Por qual é motivo que eles verbaram crime no meu nome? Esse é seis perguntas que me fazes. Bem, na terceira, sete pergunta me pergunta assim: por que que quando eu fui à embaixada de Portugal na Luxemburgo informar a minha situação e pedir ajuda ao senhor embaixador Carlos Semedo Marque, ajuda para mim e para as minhas filhas, e recusaram, chamaram polícia silenciosamente e tiraram-me da embaixada de Portugal. Repara bem o que você falou. Essa pergunta que me fazia para isso tudo. Oita pergunta, hum? por quê? Por quê que a provedora da justiça de família de Portugal, hum? mim tem um filho na Luxemburgo, que hoje está fazendo grande amor que nasce para mim, minha rapaz, é um menino que está com um ano e tal, mas não quer chegar à beira dele. Então ele só na vídeo, para evita de consequências. Não Kantu paga ténpu tudo eu mês. ten, kantu ténpu, kantu ténpu eu ten bu ka odja, bu ka odja bu família? Não, aquele menino, aquele menino que nasce ali, não tá fala com si mãe, ele tá, ele tá mostrando menino só na vídeo, mas está lá um grande problema, não tá chega à beira desse, pesca usa menino. Que alguém que sabe que ele não tá chega à beira desse. Ai, Mas não sabe onde que ma tá. bu fronta, moço. Para, Bu para, fronta para. próprio, Não moço. sabe igual, não fazer. Não, escuta. Oito perguntas me perguntasse por que que Tribunal Provedora da Justiça de Portugal que manda um processo para mim na Luxemburgo, eles mandam processo lá Cabo Verde. Quer dizer, não tem um filho que nasce na Luxemburgo e não quer registrar. Porque quem faz, não quer registrar, pero enquanto ainda tem nome como assassino ou perigoso ou quê? Não faz, não quer registrar. Então, em vez de mandar um processo para Luxemburgo, eles mandam processo para Cabo Verde. Manda as perguntas, por que que eles fazem isso? Não, agora vou te para. Pergunta que ele só de Eurico Monteiro. Agora tem aquele outro pergunta que é de Carlos Semedo, ali na, na Luxemburgo, e ministro de Luxemburgo, presidente, e todas as pessoas na Luxemburgo me perguntasse por que que o Luxemburgo expulsaram-me da minha casa no dia 3 de setembro, na, na dia 11 de agosto de 2012. Me perguntasse também por que que o juiz e advogado esconderam o julgamento de 3 de setembro de 2012. Me perguntasse também por que que o Tribunal de Menores tirou o meu direito com as minhas filhas. Tudo que ele pergunta que está na justiça. Então, me perguntasse também por que que o Tribunal e os advogados mandaram um processo falso para o meu patrão. Outra pergunta me perguntasse por que que O, o meu ex-patrão anular o meu contrato de trabalho. Por, noutra pergunta, me torna a perguntar por que que o tribunal anulou o julgamento de 21 de outubro de 2014? Esse julgamento de 21 de, de, de outubro de 2014, juiz dá razão, patrão tem de trabalho. Então, escolhe fácil para anular no processo. Eu não tenho que dizer Então, outra pergunta que me fazesse. Por que que o tribunal escondeu todas as minhas provas e usaram informação errada e provas falsas, acusaram-me acusaram de me entregar a minha indemnização? E para a sua pergunta que está no tribunal, para ser respondida. Noutra pergunta perguntasse, por que que nunca os advogados apareceram no tribunal para me defender? Noutra pergunta me perguntasse, por que que o patrão recusou entregar a minha, o meu dinheiro de 12 julgamentos? Quer dizer, ganha patrão 12 vezes. Ganha patrão 12 vezes, nunca patrão ganha dinheiro, porque assim, ele é que é culpado. Noutra pergunta, me perguntasse, por que que o fundo de desemprego, agora repara, fundo de desemprego, naquela pergunta ali, ainda pediu para aquele, aquele senhora que está lá, aquele foto que tem aquele senhora lá para explicar uma coisa. Põe foto lá, só para ver uma coisa. Alex. É, põe. Ok. Repara lá. A minha pergunta número 10 para pa, pa, pa ah, põe aquele outro. Não, espera explicar. Espera explicar. Espera, espera um pouquinho. Que... Não, espera, puxa a senhora lá. Yeah. Yeah. Espera aí. Olha, agora para explicar o que foi. a senhora lá. Isso é provedor da Justiça de Luxemburgo. Provedora da Justiça de Luxemburgo. Você para que está fazendo, Lela, está fazendo. ADM dá informação errada ao cidadão. Olha lá, ele testemunha. Por que que acontece que lá? Antiga nele, um assim, a mim, esse que trem de trabalho. Antiga nele, falei, esse que trem de trabalho, mas escreve na ADM. Então, a ADM vai tribunal, fala para que tem de imunização, para morrer, nunca está escrito na ADM. Então, vai trabalho. Vai trabalha, a ADM está fala financia, para descontar 33% para morrer está escrito lá. Repara bem, o que mulher fala. E fala, mas a ADM está dando informação errada. Tudo por causa de um problema que está no Luxemburgo. A ADM está fala, fala tribunal, para que dê indemnização para morrer que está escrito na ADM. Mba trabalha, a ADM está tá financia 33% para morrer está escrito ali na nossa. Então, olha, a mulher mesmo está falando. Própria provedora da justiça tá confirma o que a ADM faz. Então, ok. Então, outra pergunta que está fazendo. Por que, que o Tribunal de Luxemburgo mandaram os mandatários fechar a minha porta silenciosamente? Essa é a pergunta que está. Portanto, na caso de minha morte, se acontece qualquer coisa comigo, que essa pergunta ali, é que a pergunta ali que está arriba de mesa de juiz, não está falando, o juiz que está julga aquela coisa ali, está julga qualquer país. Ele julga qualquer país, porque todos os países foi, está ser chamado, só Cabo Verde que foi chamado, para onde é que está na União Europeia. Mas Portugal, o Luxemburgo, tem que estar ouvido, e tem que estar falando tudo o que se faz com o nome. Então, ele sinta assim, por que, que o Tribunal de Luxemburgo mandaram o mandatário fechar a minha porta silenciosamente? Ele manda expulsar de casa, ele manda fechar a porta silenciosamente, tudo está escondido. Então, outro pergunta, por que, que o Tribunal de Menores, assistente social e várias pessoas não protegeram a minha filha na, naquele momento quando elas partem porta, quem estava na, na tribunal? Tudo que ele está para responder na tribunal. Não tem outro, outra pergunta que está fazendo. Por que, que o senhor Francisco Mambo foi tribunal nos convidaram para dormir na casa dele? Tudo que ele está também descobrir quem é Francisco Mambo. Última pergunta que manda fazer, que está fazendo na tribunal, é assim: por que, que o Estado de Luxemburgo mandaram polícia disparar, disparar contra a minha casa, contra a minha casa, rebentaram janela e, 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 e porta. Tem uma outra pergunta ainda que está bem. dispara contra o Bonton? Ele dispara contra a porta. Repara aí. Tu Sim, pergunta ali. Pergunta. Sim. Em Santa Flor, tu te pergunta na casa de minha morte. Que, eles dispara com a dentro, eles, eles dispara com, ouve, ouve, eles disparam com o dentro de casa. Exatamente, Alex. Exatamente. Portanto, que se pergunta ali, é pergunta que se está a tribunal, se está fanhoso, na casa de minha morte, que se pergunta ali, se está, se está a ficar frente de juiz. Para, para Portugal e Luxemburgo responde. Porque esse que tem hipótese, mas, caso já anda tão longe, já envolve presidente, já envolve ministro, já envolve procurador, já envolve advogado, já envolve juiz. Portanto, o caso sa ta ba pa tribunal ki ta obi Purtugal i ki ta obi Luxemburgo. Tudu kes pergunta li sta riba di meza pa es ba risponde. Purtantu, embaxadoris di Kabu Verdi, embaxador di Purtugal, tudu é tistimunha di u ki sta ba ser julgadu na, na, na tribunal. Mesmu ki, na kazu di nha morti, si akontese kualker kuza ku mi, N kre alerta nhos atraves di kel live li, ten 20 pergunta, 20 pergunta ki ta sta en sima di António, meza di julgamentu. Sim. António, só un pergunta li sini ki é muito pertinente. Yeah. Ok. Porquê ki inda bu ka ba procura CNTV pa pidi investigason? Porquê ki bu ka ba ninhun kanal di tilivizon na Luxemburgo pa bu ba faze kel kel é pergunta ki es faze é ka mi não ami n kre Exatamente. obiu Alex, kuze ki Alex, bu ta fla exatamente. Exatamente, ya. Agora, é assim, N ta da prioridade tudo alguém que quer fazer pergunta fazer através da live, N ta responde ele já. Olha, a mim, já mbai, já mbai. Li na, li na, li na Luxemburgo, já mbai Rádio Latina, que é língua portuguesa, já mbai contato, já mbai vários lugar que pode dar informação, N sta bloqueado. Mbai na Portugal, olha, já mbai na Portugal, nesse momento, mbai TVI, N ba TVI pa N tenta da informason, mas inda N sta ku speransa pamodi dispos ki óki N mete kexa li, N kre bai la. Ma dja N ba TVI na Purtugal, nton inda kauza sta en silensiu. Dja N ba várius partidu pa N oi si N ta atxa kulaborason pa ki nha kazu sai públiku, inda sta tudu en silensiu. Mas N kre risponde más perguntas, algun algen ki kre tene dúvida, N ta risponde ses pergunta. E não, a mim que as perguntas de, de baixeza nunca te fazia pergunta. Não, Nunca tem te, nunca muitas te, nunca te falou para ele porque tio, não, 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 não. Que não, não se te foca na o que para tem impacto positivo. Yeah. Perguntas que têm impacto positivo. Nunca se também entra para Benfica, para bem descer de nível com perguntas que cá tem pé, cá tem cabeça. A nós, nos ponto de vista, então a boa única solução que tem então é Facebook para fazer live, para o job apoio, ou para informar alguém. Exatamente, Alex, exatamente. Então agradeceu outra vez, mas vou ainda nunca sabe o que é importante de que live ali, porque assim, a minha está bloqueada na Luxemburgo, não está bloqueada na Portugal, não está bloqueada na Cabo Verde, que as pessoas que está controlando isso, que o coisa que está acontece na Cabo Verde, que o não está culpa, por exemplo, político, mas não, está que o coisa atrás disso. Sim. Óbvio. Sim, sim, não, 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 não vai não coisa, disse mais uma coisa. Esse Alex falou que PBI CMTV na Portugal ele tá consegue. CMTV na Portugal você consegue. É bom que Yeah. outra nota, também temos um senhor que que fala na, eh, pois CNTV, é CMTV. CMTV. Porque repara uma coisa, ali. A bom, acho que televisão de Cabo Verde também deve fazer algum trabalho com o bom. E também e, e, e RTP África devia trazer alguma questão de bom. Porque boi é cabo-verdiano, boi é um imigrante, boi é um cidadão, e a boi é um africano, e a boi é um cor negra. Cima te acontece em outros países, a trazer tchau alguém para vários entertainments, na televisão, na show, para papia, mas a boa, acho eu que boca se te usa canal de televisão, ou a mim que sabe, porque boca pode fica, também só para live, também para pia na live, sabendo que é bobo que é para coisa para, para, e para, para instância superiores. Alex. Pamori, hora que um advogado, calma não hoje, hora que um advogado, um médico, um doutor, um alguém que tem um X conhecimento na Europa, que pode ter ser em outra língua, fazer de um documentário ou fazer de algo, você pode ter apoios particulares e, e diretos e indiretos. Porque a situação de Boli, Antônio, Antônio, não para não hoje. A situação de Boli já passa tudo advogado de Cabo Verde, já passa tudo juiz, já passa Passa. tribunal, já passa tudo dentro de Cabo Verde, já passa nós na comunicação social, já passa nós que se ali tá fazendo vídeo para live, minha live, live de CV diáspora é, é na crioula para Cabo Verdeano. E a boa Yeah, questão yeah. envolve Luxemburgo, Portugal, Cabo Verde. E até envolve os filhos. Yeah, Esse envolve yeah. a família, esse envolve o trabalho, esse envolve ti na cadeia. Di falsifikamentu di un, di un dokumentu purtugês. Di falsifikason di un dokumentu fetu na Kabu Verdi. Signifika ki na Kabu Verdi nton ta falsifikadu dokumentu di purtugês di, di algen ki, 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 ki ten, ten pasaporti stranjeru? Será ki ten un negósiu la di kela? Ami N sta papia di Kabu Verdi, agora na Europa, bo di Europa dja é un kuza di un dimenson más grandi. Porque ta envolve embaixador di Kabu Verdi, ta envolve konsuladu di Kabu Verdi, ta envolve embaixador di Portugal, ta envolve konsuladu di Portugal, ta envolve prokurador da Repúblika, ta envolve primeiro-ministru, ta envolve ministru di negósiu stranjeru, ta envolve presidenti da Repúblika, ta envolve... Mos, abo keli é un, é un asuntu más gravi di kel ki sima bu fla di militar na kuartel. Kel di militar na kuartel, kel é un, kel, kel é, nu faze ke... Oli, Alex, pa bu sai mo ki es ta envolvidu, pa bu sai mo ki sta envolvidu, oli, Ministériu di Negósiu Stranjeru, nes, a poku dia li, e manda un karta, es manda un karta ke ta fla si, e Kel kazu li so ministra da justisa ki ten ki ta resolve isso. Ministra da justisa tene medu tanbe, tene medu djes blokia kazu la pamodi kuza é seriu, pamodi el na na si prusesu e tene registru kriminal falsu ki ben na nha nomi, mas gravi inda e tene pasaporti ki dipos di investigason Pasaporte sa ta, sa, quer dizer, pasaporte dja é di kel pessoa ki sta preso. Es tene grandi problema fla agora si pasaporte pertence pa mal. Primeiro ministro di Portugal, pa bo di ma caso é tão sério, primeiro ministro di Portugal skrebe pa ministra da Justiça di Portugal, fla-l pe da informação sobre nha registro criminal e número di kel pasaporte pa saber ken ki é portador verdadeiro. Bu sa ta oia kuzê ki N ta fla-u? Primeiro ministro di Portugal skrebe, N tene karta la, el skrebe-m, el informa-m Ma dje pidi pa Ministra da Justisa di Purtugal sabe ken ke portador di kel numeru verdaderu. É bon ntende ku N sta fla ma kuza é Ma obi, sériu. Nton kuse sim, ki sta não, kontese? sim, sim, sim. Abo li sini, ami N ka sa ta foka na kel stória di bo. Pamodi di u ki bu sa ta papia ti li ki ta ben. Ami N kre pa bu faze, pa bu ten un luta más fora di kel ki bu sta li. Pamodi sta algen li ta insisti ki si bu bai CMTV bu ta konsigi ser abrasadu i es notisia pode bai más lonji purki e e di bu ka ta sen bu ka ta sabe ki inpaktu ki ta ten purki nu tene komunidadi é ka so komunidadi kabuverdiana nu tene komunidadi guineense nu tene komunidadi Alex, dá um minuto, angolanu dá um minuto, nu tene komunidadi moçambikanu dá um minuto. sim Ya, ok, ok, ok. Djentis, nu fala nos li si mi. Ami N ta atxa ki nos kabuverdianu inda nu tene menti fixadu. Ami N ta atxa ki nos kabuverdianu inda nu ka intende i ki anos é un ser umanu sima un kalker ser umanu na mundu exterior. Nos nu ben imigrason, ma anos mo ki nu pensa pamodi anos é o mesmu kabuverdianu ki sta dentu di Kabu Verdi. Nau, anos é o mesmu ku kalker algen ki sta na Europa, na, na Merka, na undi ki for. Gosi li un algen ta ben falsifika-m un kuza di meu, ta bai pa kel kondison la, purki ka so António. Ten kazus más gravi ki algen dja pidi-m pa ben ba vídiu ku mi, es fla-m, Alex, ka bu entra na kel asuntu la. Ami N ka sta li apoia António. Ami sta li pa António djobe se justisa. Ami N ka kontra embaixador di ki, ami N ka kontra embaixador di Purtugal, ami ka kontra embaixador di Luxemburgo, ami ka kontra presidenti, ami ka kontra ningen. Ami N kre pa António prokura kon ki ki se justisa ta ser feitu purki es li é é kontra direitus humanus, é leis internasional. E kabuverdianu na imigrason ka ten nuson di nos direitu. Kabuverdianu imigranti e trabadja, ganha dinheru, ba pasa féria na Kabu Verdi. Kabuverdianu di nos téra é muitu tristi nos imigranti é, é ku dor i dolor. Pur isu ki óra ki un imigranti, xa-m fla un kuza li, N ten un amigu, António, analiza un kuza li. N konvida-l pa live. Yeah. Un amigu, el sta na Lixenburgu. Óra ki un kabuverdianu kaza ku un mudjer di Lixenburgu, ki studa, ki ten formason, ki ten konhisimentu, ki vive la, ki konxe sistéma, ô kaza ku un mudjer merkana, ki, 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 ki studa, ki ba universidadi, ki konxe lei, ki ta lé, ki ta prokura, ô un mudjer kaza ku un ómi tanbê. Un advogadu ô un médiku ô un algen ki studa na stranjeru, ki nase na kel país, bu ten otu konhisimentu. Ma óra ki bu fika déntu di nos kumunidadi, déntu di nos kumunidadi, ta ranja sô mudjer di nos kumunidadi, ta sta sô na bar djuntu ku algen di nos kumunidadi, ta trabadja sô djuntu ku algen di nos kumunidadi, ta, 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 ta sta na festa sô djuntu ku kuzas di Kabu Verdi. Ba odja show sô di Gil, di kel-li, di kel otu, di kel otu, di Beto Dias. I sta sô ta odja tilivizon ku novela di, di kuzas ki ta da na Kabu Verdi. Odja sô notísia di Kabu Verdi. Abo bu sta na stranjeru, ma bo ka ta integra na asuntus internasionais na país ki bu sta. Abo bu ka konxe lei, bu ka konxe bu direitu, bu ka konxe nada di undi ki bu sta. Ma abo bu sta na Merka, ma abo bu sta la Kabu Verdi. Ô abo bu sta na Luxemburgu, ma abo bu sta la Kabu Verdi. Abo bu sta na Purtugal, ma abo bu sta la Kabu Verdi. Abo bu sta na Fransa, ma abo ta vive sima bu sta na Kabu Verdi. Imigranti, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Pobreza di imigrason sta na nos mesmu ki ka ta ki ka ta da pasus pa frenti, ha? É nos mesmu ki ka ta da pasu pa frenti, nu ka kre mudansa na nos vida, nu ka kre salta kel ki nu kel kel ignoransias ki nu ta vive nel, purki nos imigranti nu kre manda bidon, nu kre manda dinheru, nu kre ajuda keli, nu kre kria asosiason di kel otu, keli ka ta leba nin familia na diaspora pa frenti. Anos nu kre djuda Kabu Verdi, ma anos nu ka sa ta djuda nos kumunidadi na diaspora. Purki kel kazu di António li, e podia serba abrasadu, N ka ta fla-u más di ki kel mosi matadu, kel ki matadu, Giovanni matadu, ka? António, só termina, só ke pa. Yeah. Giovanni matadu, Giovanni matadu e móre, ka ten soluson más. Ma António sta vivu, ta sufri, el ten 10 anu ta sufri kel kuza li. I ninhun asosiason, ninhun vizinhu, ninhun amigu, ninhun advogadu, ningen kabuverdianu na diáspora, ninhun partidu, ninhun diputadus, ninhun embaixador, ninhun konsuladu, nada. Não fazem nada. É kel-li ki é imigranti? Yeah. É kel-li ki é imigranti? Continua, António. É triste. Continua. Alex, a mi, a mi, N ta fa, N sempre fla, a mi horas ki nha força acaba, nha força acaba, N sei Deus ma undi ki ta colocan. Mas a mi, mesmo si bo djan li, a mi quando N txiga Luxemburgo, e quando N txiga Luxemburgo, primeira kuza ki mi N fazi, N ba skola fala fala fransês, mas N ka tive kel N ben fronta ku kes prubléma li, N folga di skola fransês. Mas odja, ami u ki mi dja N faze, u ki mi dja N luta, até Luxemburgo dja rikonhise-m, até Purtugal dja rikonhise-m algu ki mi N faze. Kel-la ki N kre txoma tudu kabuverdianus. Para, António, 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 para, António, António, para. Para, para, António, para, para, António, António, para ali, ali. A mim sa ta foca na solução. E kel senhor ali foi pô contactar Santos Carlos Santos. Bu tem que tra nota, pega caneta, okay. bu escreve, bu ka pode pôr coisa, tra nota que alguém ali para modi, ele quer fala com bo. A bo bu ka sabe, a bo o que isso aconteça. A não não está job maneira, não está job maneira que é pa odja di, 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 bu, di, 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 di asuntu di bu, di, di bu, abo bu gosta di un algen, Santos Carlos, Santos Carlos, ala la li sini, na Facebook, djobe se fotu la, ó ku odja del na Facebook, Santos Carlos Santos. Santos, Santos, ala skritu la, sin, ala la, Carlos Santos Santos, é dos Santos, Carlos na meio. Eli, obi li, António, obi li. O importante, bo bu ka tene, eli, António, calma, calma, nu bai, nu, ami sa ta lebau kuza racional, nka sa ta lebau na emoção. Abo, nes momento li, bu ka ten ninguém junto ku bo. Abo nem ti bo advogado do Costa. Não. Sim, abo ti, abo, abo, ku, Yeah. nada bu ka tene a favor abo. Abo bu sta bo so riba di mundu. Bu sta ta ben pa live, pa bu ben pasa informason pa nos. E kenha ki sta ta odja live? Maioria di algen ki sta ta odja live é algen ki ka konxe lei, imigrantis ka konxe lei. Imigrantis ki ta manda boka. Ó, mo bo bu fronta, abo é sufridor, abo é kili, abo kili ka sa ta resolve o problema. Abo bu ben live, objetivo di live é ka bu ben abandona bu problema. Bu objetivo di live no caso, abo dja gosi pô matadu ta da kusu. Pamodi dja bu fazi live, dja bu papia tudu kuza ta da, também tem problema grave. Kel é um, kel é um defesa ki bu tene ki é extremamente importante. Ki sistema debe ten kuidadu. E dispôs, gosi li dja parse um senhor ki é Santos Carlos Santos, dja fla ki el ta djobeu manera di bu konsigi txiga CMP. TV i ku advogadu. Nton, abo, Edi, obi un kuza ki N sta fla-u li, António. António, obi li. Kel kazu li, bu ta vense es kazu li ki un grandi advogadu e ta jere-u milhons di euro. Ki bu vida i bu família ka ta pasa kel situason la mas. I kel advogadu ki ba difende-u, ki finka pé na txon pa difende-u, si e ka ser koronpidu tanbe, pamodi e pode koronpidu ku milhons. Pamodi bu kazu é ka kazu di brinkadera, é kazu ki sa ta nvolve 3 país i algen grandi. Nton, si un algen onéstu, un advogadu onéstu, sigi pa difende bu kazu, abo dinheru ta txobi, pamodi li ka vale a pena di ben papia, ami N ka sa nporta ku dinheru, nau. Redi di, di kel redi di kel máfia ki ta kontise la tudu é baziadu na dinheru. Kel sinhor ki pô amora na se kaza é ka dinheru? Kes gentis ki leba-u pa kel kau di kriansa pa paga 200 euro pa dia é ka dinheru? Kel dinheru ki es fla-u ku ka ta da kriansa pa sistênsia é ka dinheru? Asistênsia sosial é ka dinheru? Repara, abo bu sa ta foka, abo bu sa ta foka na informason, na bu emoson, na limiti di bu konhisimentu, ma abo ka sa ta foka na ora ki bu konsigi trabadja-l nun manera mutu más avansadu di ki benefísiu ki el ta traze-u, purki abo bu sta dentu di lama ta labi-labi. Abo kada bes ki bu sta, bu sta so, bu sta si, eli, eli, obi li António, António, para li, para, para li si li, nu ka obiu tudu kel ki nu ten di obiu, ka ten mas, so si bu mata algen. Ka ten mas di obi. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo nes mumentu li, bu debe foka. Eli, nes nes mumentu li, bu debe foka. Bu ten ki salta frontera. Bu ten ki salta barera di bu limitason mental. Bu ten ki prokura kel, abo bu ka ten konhisimentu, bo bu ka sabe, abo bu sa ta luta pamodi bu ten ki luta. Ma abo go e ten otu orizonti. Kel otu, kel otu orizonti é la ki sta flor, sima bu fla. Raiz, abo bu sta na raiz, ma flor ka sta da. Abo flor ka sta ta da. Ok, ok. Pamodi sa ta kortadu rama. Bo é kel-li ki é pa foka nel. Bu ten ki faze, bu ten ki prokura. Ah, ah, kuzê? Abo bu sa ta foka na, na da informason. Pamodi kili, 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 kili ka sta leba-u nunhun kau. Akredita. Djo ten 10 Exatamente, anu Alex. ta luta. Ok, fala. Alex. Alex. Fala, pode fala, pode fala. Olha, uh, ali sim acho que nós estamos um bocadinho, ali, ali sim acho que nós estamos um bocadinho enganado. A mim, eu sei, durante oito anos, a mim procurei justiça, nunca nunca queria minha rede social, procura justiça. Se botar e para, tudo que os processos que tinha ali é bem de justiça. Ami, pessoas ki falta-m pa N txiga, falta-m so Tribunal di Direitu Umanu. Agora, para N splika nhos uma koisa. Nton bai la. Ka pode, txeu kauverdianu ka konxe kes kuza li. Oi, ami, oi, você kanta advogadu. Spera, spera, N ta splikau is. Você kanta advogadu ki mi dja N kontrata? 15 advogadu. 15 advogadu. O problema é esse financiamento de que só é tem aquele advogado João na Cabo Verde que manda 1500 euros. Espera, me dá 100 conto, ele vai ficar lá mais, sabe quem está atrás disso tudo? Tem um poder enorme. Ele, ele, ele é João Quer ele é João Quer mó que esse nome, mó que esse nome. Não, mó que esse nome total. João Tavares. João Tavares. João Tavares, já, já, João Tavares, dja, dja, dja N pô abo el dja, na live dja parse se nome. Agora, ripara un kuza. Ami dja N paga, paga dinheru advogadu, purki ami N prokura justisa, ami N ben redi sosial, purki dja N ka tene koba mas. Ami dja N prokura justisa di tudu manera, so ki ken ki sta tras disu tudu ta finansia, ten puder, Alex, ten puder. I esi krimi, Kabu Verdi ten medu pa N ganha-l, Purtugal ten medu pa N ganha-l, Luxemburgu ten medu pa N ganha-l, pamodi é un vergonha pa paízis. Ami ki sa ta sufri, Mas ami N ka sta para di pidi justisa nau. Agora, so pa bu persebi ma mi N gostaba di baba Tribunal di Direitus Umanu. Agora, N ta splika nhos kuse, pa bu odja ma mi dja N entra ton fundu, ami N ka pode ba Tribunal di Direitus Umanu. Bu sabe pamodi ki N ka pode bai? Purki abo, txeu kabuverdianu ka sabe-l. Pa bu ba Tribunal di Direitu Umanu, bu ten ki ta ten un xavi pa bu abri porta, bo mesmu. ki ta fla sin, N ta spera ku sa ta ntende-m. Pa ba Tribunal di Direitu Umanu, Tribunal di Direitu Umanu so ta aseitau bu karta, bu kexa, kuandu bo bu ten ultimu risposta di Purtugal ou ultimu risposta di Luxemburgu. Signifika ki bo ten ki ta rikori tudu porta ki izisti na Luxemburgu ou na Purtugal. Óras ki dja trimina, es ta da-u kel papel ma dja es ka tene nada faze más, abo ta kumsa entra tribunal di direitu umanu, direitu umanu, purki direitu umanu, direitu di dos omis ka ta aseita-u peronkuantu bu ka leba-l kel papel ma tribunal di Purtugal, kel últimu tribunal di Purtugal dja konxe bu prusesu. Nton, kuse ki sa ta kontese? Nu para li sini, nu para li sini, nu rasiosina un kuza djuntu, nu pensa djuntu. Nu ten ki pensa djuntu li sini. I abo bu ka pode advoga bu kabesa. Kel-li bu sabe. Yeah. Nu, nu, nu bai ku, nu bai ku kalma, ku rasiosinu, pa bu intende kuzê ki nos nu sta na el li ta tenta faze, ki nos nu ka sabe. Bu fla nu ka sabe. Yeah. Ka ten ningen na mundu ki ta luta kontra sistema el sô. Kaba ke el ki é vítima. Yeah. Sa ntende? Ki sistema, ki sistema ki kria, ki kriau problema. Sistema Exatamente. kriau problema. Nton, kalma, kalma, nu el asi na. António, bu ka ta ba ninhun lugar, anu ta entra, anu ta sai, dukumentu i tudu más, si bu konsigi ten algen ki konxe lei, ki ta sta na lei, pa ami N ka sabe na undi ki es sta metedu, kel algen. Ma bu ten, N ka fla-u pa bu dizisti, Yeah. bu ten ki ten algen, bu ten ki ten algen pamodi bu kabesa, bo é pedreru, man. Bo ku en fla-m Yeah. pamodi bu sa ta ben, se pa se pa kalseta, pa faze paredi, pa faze kuza. Kela Sim. ka ten problema, bu ka meste txoma nima. Bo ora ki bu ta bai na kuza di, di justisa, di lei, bu ten ki ten un parseru. Ami N ka sabe, dja foi eu ten 15 bes, dja bu invisti ti na Kabu Verdi, João Tavares, tudu ki bu papia. Mas abo nes situason li, sériu, é, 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 é lamentável e triste. Nton abo, é Pô, bu pur ka sta isu ta ba e Mano, é por isso ki mi nsta na li, nta mostra nhos pa ninguém ka julga pessoa pamodi bo nhos ka konxe nha dor, nhos ka konxe dor di kel otu. Portanto, mi nsta li, nta fla nhos, ma Não, nsta mas na não, live. a não nunca está ali para julga. Ele ouve, Não, não, sta fla calma, nhos ele, um uma coisa ideia, uma ele se ideia. para, reflete. Ouve, Uma ka bu ideia. bem pensa na alguém. António, António, pare, António, António, pare. Sim, sim. Abo por enquanto você tá pensa na pa ka julga alguém, porque aquele, pa a, a não, aquele, aquele, aquele é coisas de crioulo de papia. Aquele é Yeah. blá blá blá. A nós nesse momento bu dá-no bu carga, bu dá-no bu dor. Nu sa ta Sim. abraçau, nu sa ta obiu, nu kre odja kuze ki, modi ki bo bu ta konsigi ultrapassa kela sen di nu en papia. Ah, bo é lutador, abo é kela, bo é ka lutador, abo é ka nada. Bo bu sa ta ser maltratadu, bo bu sa ta ser matadu, bo bu sa ta... Anos, u ki no nu kre, nu kre odjau pa próxima vez ki bu ta ben pa live, pa bu ganha kazu pa ten kel uma celebrason nas bu spiritual, pa nós nu fika feliz pamodi bu luta ti fim, último kuza bu konsigi ultrapassa. Ma bu luta li bu ten ki ten alguém ki é di lá di dentro di kel área pa pode trabadja ku bo, António. Ami kel-li ki é questão. Excelente, excelente. Claro, abo atxa ma kel é ka nha vontadi, N fla-u ma mi dja N faze impossível. Odi, dja N paga, paga advogadu. N ta bai, N ta, N ta kontrata advogadu oxi, manhan dja, o ki N bai N ta kel ku otu resposta dja kontra mi. Pamodi sistema dja es ka sabe tudu ken ki sa ta kontrola kel-li, ki sa ta kontrola kel-li, N ta fla nhos, é Luxemburgo ku Portugal. E es Eli, undi ki tá N bate bom. porta. Sim, sim. Nhan entendeu. A nós kel dja nu entendeu. A nós li sim nu sa ta troka di ideia. Nu sa ta odja porque sa txeu algen li ta papia txeu kuza. Kuze ki kontise? Abo nton, bo ki sa ta leba algen tribunal ou bu ou e bo advogada? Bo bu ta leba bu ta leba idiku tribunal, un embaixador tribunal, bo ki ta leba? Ka ten Não, mi ka advogado, ka sta ten ningen. Olha, Sim, repara ok. aí, Nton repara pronto. aí. Mi ta, olha, kel documento li, documento ki N sta leba-l é pa Tribunal Europeu. N bai la, dja es fala ku mi, es kre ku mi kaminha-m pa mediatriz europeia. N pus nhas problema, N fla, não, ma mi N ta ba mediatriz europeia sim, mas Ah, si, ele, si mi, si, António, xa-m fla un kuza midjór. Xa-m fla un kuza midjór. Ka bu papia tudu kuza, purki bu ka tene orientason di advogadu. Bu tá sa bom. ta ben papia pa kel konhisimentu ki bu sabe, bu ta ben mete bu kabésa na un otu prubléma. U ki Yeah, sta yeah. kontise nes momentu, dixa-m fala ku bo, pa mante-m papia ku bo, kel-li é pa tudu algen ki sta li na live, pa nu faze un korenti puzitivu. I. Djobe aprosima, purki ami es ta fla mi é un ómi di prubléma, ma ami gosi ta ben mostra-u pa mi N ka un ómi di prubléma pa tudu algen di odja. Odja ki negosiason ki pode izisti pa kon ki es kazu li bo bu ser benefisiadu i kes algen ki sta na tribunal é ka son pamodi bu sta ku medu, ma bu ka tene soluson. Ki negosiason ku pode faze kes sen tribunal di bu situason rezolvi di dinheru kai na konta di tudu bus kustu, di tudu bus kuzas, purki bo bu ka tene advogadu, bo bu ka tene nada. Si bu sa ta ben fika na Facebook, bu sa ta ben fika ta faze live, ta manda boka, ta keli, ta kela, kada vez mas es sa ta piorau situason. Nton, Yeah. kuzê ki nu ta konselha? Ki di mi ki sta ta fla-u di ki Deus toka-m na fundu di nha kurason. Ami é ka ómi di prubléma. Es ta fla mi é ómi di prubléma. Mi é un ómi di verdadi. Dja N odja verdadi li si-ni. Abo, kel karga la é dimás pa bu kamion. Nton, djobe manera di ten nogosiason i kel situason li rizolve. Djobe un manera, ten, es, N ten serteza si es ta paga advogadu monti di dinheru, es sa ta koronpi algen, es sa faze tudu kela, nton txiga na es, kel-li é un kuza, es mesmu di tudu es, tudu es negósiu stranjeru di Kabu Verdi, enbaixador, tudu algen pa djobe manera la ke bo bu ta bai, bu ta ba xinta pa ten nogosiason, nogosiason di kaus nau, ka ten soluson kaus li é ka di kaus, pamodi es ten menti, agora ku ta envolve primeiro ministru, bu ta envolve ministru i presidenti di repúblika, bu ta envolve embaixador i konsuladu, abo bu ta envolve tudu, ah ka bu fala ke imigrason ka ta konxe lei nin di na Luxemburgo, nton kuze ki ta kontise, bo bu ten ki nogosia, pamodi kes algen ki sta li na live ki sa ta pintxau, es es ka sa ta resolveu problema, ningen li ka sa resolveu problema. Alex, para N terminou sa ke Ok. palavra. Olha, Papia. abo, nha problema li, nem é ka ba pidi justisa, nem é ka só difende nha kabesa. Na live ki N sta faze, eu sto, olha, ami hoje, por exemplo, há do, há semana atrás N sta falaba nha si, N ten um registro, N ten um registro criminal na Portugal ki es falsifica. Ami, só sa ta ben paradu di nhas problema quando alguém konxen, ami kila ki N sta di. Ke ki sa ta kontese gosi? Dja es pasa di registro criminal, dja es fa, dja parse mi pasaporte ki é falsifikadu. Ke ki sa ta kontese asin? Luxemburgo dja xuja-m nha nomi tudu, dja ba Portugal dja xuja, es kre ba Cabo Verde xuja tanbe. Nton, tudu kes país li sa ta xuja nha nomi. Ke ki sa ta kontese asin? N sta ben redi sosial pa N fla nhos si. É asin, era, era rejistu kriminal, dja pasa pa pasaporte, dispos di, era mininu, dja pasa pa kaza, era di kaza dja pasa pa trabadju, manhan sa ta ben kontinua ta ba pa riba, so bai Pamodi ami N sa ta toka na prizidenti, na ministru, na, na, na nbaxadoris. Pamodi asin, ami N pode para dentu kel kaza li, ma sistema sta en movimentu ta luta kontra mi. Nton, kila ki mi N sta na redi sosial, N ta spera pa tudu algen ntende. N ben redi sosial pa N alerta nhos. Pode kontise inda kuza pior amanhan, pa nhos ka ben fika enganadu. Mi N sta ta fla nhos, nha vida sta en risku, nha saúdi sta en risku, nha liberdadi sta en risku. U prubulema é sin, kes pesoa ki algen sa ta da kunfiansa, juizis, advogadu, prizidenti, nbaxadoris, es sta la ta luta kontra mi, na sistema ki es sa ta pui, dja bu ntende, ami mesmu ki N fika dentu kaza paradu, kuzas sta anda manenti, pamodi oxi dja es falsifika kel pasaporti li, N ta kanbaba Merka si N ka falaba, N ta kanbaba Merka, merkanus tudu pode staba nha tras pamodi kuza ki sta skritu na kel numeru pasaporti li, Amérika ta sigi-m, pamodi N sta komu un turorista, N tene várius kuza. U ke ki sa ta kontese é kel-li. Nton, mi N sa ta alerta várius kuza ki sa ser skundidu na sistema é di kunhisimentu di prizidenti, di ministru, di, di advogadu, tudu es dja es ka sabe. Pa manhan si Sim, kontese. abo kela, obi, Es si sim, kontese obi li, kuza. obi li, abo dja, António, António, kela, Fala. kela dja nu intendi, pamodi abo gosi li ningen ka ta mexeu. O Abo problema na gosi li, si bu mexedu, no, no, obi, obi Zé Nsa flau, abo gosi li si mexedu, kes tudu vídeo ki bu fazi é un problema, pamodi podi ben kansa-s kabesa mutu más e mutu gravi. Abo nes mumentu li, nton kel situason li bu ta beja ta kori tras del pa rizolvi? Alex, é ka kiston di kori, Oh, no, problema calma, ami nsa ta djobe, ami nsa, ah, kori quer dizer, kori tras di justisa. Yeah. Abo sa kori tras di justisa. Ah, Eli, António, xa-m fla un kuza li. Es kiston é más grandi di ki bo, é más grandi di ki Muito mi, é más más. grandi di ki nos ki sta na Facebook. Muito mais. Kel-li sta klaru. Sim, Yeah. nton, nos nu ka ten, Eli, ami, es ta blokia-m Facebook, es ta faze kel-li, es ta faze kel-li, ma kel-la, kel-la é ka nada. Pa mi, É ka mi si kes koza, ma abo di bo. Di bo é koisa gravizíssimu. Nton, Yeah. ten ki ten un manera di rizolve es situason. Kuandu, xa-m splika-u un kuza li ki es inxina-nu na skóla. Tinha un rei, es é dôs rei, kada un é di un país. Es sa ta lutaba pamodi es é pegadu. Es sa ta lutaba pa un pa paras di txon ki ta fika na meiu di es dôs. Un ta fai di sel, kel otu ta fai di sel. Nton, es pripara pa es ba briga pa kel txon. Má sô ki un rei ten 10.000 soldadu, kel otu ten 100.000 soldadu. Yeah, Nton, yeah. kel rei ki ten. Obi, obi mensajen, bo bu ta Mm. ba matuta kuzê ki N fla-u. I Yeah, tanben yeah, pa sim. algen ki sta na live pa ntende. Kel rei ki ten kel 10.000 algen fla sin, Ami N ten 10.000 algen, kel otu ten 100.000 algen. Se kuartel é más fórti ki di meu. Si nu en briga, e ta, e, e ta mata-m, e ta mata nhas trópas, e ta toma-m ti kel otu ki, ki N sta na el igual, pamodi ta toma-m tudu. Nton, kuzê ki kel rei ki ten 10.000 pensa? Kel-li gó, kel-li pode matuta bu kabésa. El fla sin, Yeah. Nau, N ka pode ba briga ku el. Kuzê ki N debe faze? N ta faze nogosiason. Nton, kel spasu, el fla sin, Bu ta toma, bu ta toma 5 tersu, 5 tersu, el ta panha un spasu, el ta dividi-l en 5 parti. El fla sin, Bo bu ta toma 5 tersu, 5 tersu, el ta da-l kel 3 parti divididu pa el, i kel 2 ki más poku, kel 2 ta fika pa, el ta da kel otu 5, el ta fika ku 2. Nton kel otu bai fla sin, Ya, agora sin nu ka ta briga. Bu sa ta ntende? Pamodi e konsigi nen se 2 padás di kel terenu, kel otu toma kel 3 padás di terenu, so un padás más grandi ki di sel. Nton, ma si es ba brigaba, e ta perdeba tudu kuza. Bo gosi bu sta na pior situason. Pior situason. Alex, para Abo kel situason la ki bu sta. Sin, ok. Para, para so, N konpre. Ami, si izistiba negosiason, era bon pa mi. Alex, ami oji, nha vida sta pirigu mesmu, sei pamodi? Li ka ten negosiason, purki u ki sta skundidu na sistema, pero nkuantu sta, pera, para, u ki es tene skundidu na, na sistema, ki foi eru delis, pero nkuantu N sta ku vida, es ka ta xinti ben, pamodi es ta fla si, es omi sabi verdadi, es, es omi dja odjanu kuse. Agora, para N da un ideia, Mo ki mi N sta na redi sosial, purke N ta spera ki tudu kabuverdianu ta intende. Imajina, ami nha fronta e kela, pur izemplu, bu sai di bu kaza, bu sai di un vila, di un vila pa bu bai kel otu vila, abo ka kumiti krimi, abo ka kumiti krimi, abo so bu odja algen ta mata algen, bo sa ta pasa na bu kaminhu, ma kes pesoas ki dja sabi ma bo bu ma bu odja, ma bu odja e ta mata, abo dja bu pudi skese di bu vida, e kela ki N sta pasa. N ta spera ki nhos ta ntende nha mensaji. Ami N ka kumete krimi. N sabe ma krimi sta skundidu dentu tribunal. N sabe ma es organiza kontra nha krimi kontra mi, es ka sta konsigi rizolve-l. Nton ami, peronkuandu N tene vida, so izisti un suluson, o es ta mata-m, o kuzas ta ba pratu linpu, ta faladu. E kila ki ten ki ta kontise. Ka ten negosiason li. Pamodi ken ki faze kes krimi? Sin, bu ntende kuzê ki N ta fla-u? Sin, kes gentis ki faze krimi son pesoas puderozu ki ten vergonha da kara, nen pa es nagosia ku mi, nen pa es responsabiliza. Es ten vergonha da kara, purki son kuzas gravísimu. Nton a es, nunka es ka ta xinti ben, pero nkuantu es sta ku vida. Ntende? António, António, abo nu ka sa ta tra-u razon. Yeah. Ta fladu, ora ki prublema ben, bu ten ki rizolvi prublema. Ou é ku otu prublema, ou é ku soluson. Ma ora ki bu ba rizolve ku otu prublema, as vezes ta fika mas prublema. Por isso, Ami N ka sta li em nomi di ningen nau. Ami N sta li ta priokupa. Obi, obi, ami N sta li ta priokupa ku bo i ku bus fidju, ku bu familia i di tudu bus i, i, i frustrason, trauma, tudu kuza ku bu pasa. Claro, Alex. Ami N kre odja, ami N kre odja bu situason resolvi. Sim. Alex, N ta torna ripiti, bu lisi sin. Nhos toma atenson daquilo ki N sta flau. Ken ki podi djudan, ken ki podi salvan, ken ki podi difenden, Nen ka advogadu e ka juiz. Un presidenti ta fala si, Nau, nu djobe es kazu li, un embaixador ta fla un kuza, mas é un é un kuza ki es ka sta faze. Es ka sta faze. Mi nen nen N pode bai un kazu ki N rekuza tudu pa N salva nha vida. Mas é asin, u ki sta en kauza, N sa ta ripiti otu bes, u ki sta en kauza é ki izisti krimi gravíssimu ki sta skundidu, es é sai ma N sabe. Nton ami nunka António, António. Sim, ok. Abo bu sa, dja nu entendeu, pô, abo bu sta por dentro, abo bu sta dentro de Ah. campo ta juga, abo bu sta dentro de campo ta juga, ta surf, ta leba paulada, ta leba tudo. Ano Ah. nu sta di fora, ano nu sta ta, ano nu sta ta odja tudo campo. Abo ka sta odja tudo campo não. Anos dja nu odja-u, dja nu odja sistema, dja nu odja ki abo é un gota d'agu na osianu Gota pa d'agu, kel gota d'agu anton. na meio campo. Agora, obi, obi, eh, si txiga un gota, é un gotinha. Tem Exatamente. gotona, tem gotinha. Obi, António, o que se acontece, abo, mos polícia ali, António, esquece o sistema, foca na resolução. Uhum. É muito profundo kuzê ki kel algen li fla-u. Pa bu foka na soluson, não no sistema. Pa bo bu ka ben pa enkonpo sistema. Mano, N ta torna ripiti-bu, N ta torna ripiti-bu, N ta torna Ok. ripiti-bu li nsin. Nu torna Meu senhor, ntende. tudu ki izisti pa negosiaba, N poi negósiu, nhos ka sa ta ntende, nhos ka sa ta ntende, ma Ah, ami, N ten ki ta yeah. pripara, não, para, spera, mi N ten ki ta pripara kuazi pa nha morti. Purkê? N sa ta fla-u, N ta torna ripiti-bu. Sistema tene grandis problema la dentu. Es es sabe ma mi, ma mi N sabe verdadi. Es sabe ma mi N tene nha razon. Mesmu ki N ka faze nada, mesmu ki N ka kre nada, mesmu ki N kre negosia ku es, es ka ta seta mas. Pamodi pa es seta é prisizu es fla si, Nau, faze bu vida trankilu. Es ka ta seta isu mas. Ami pur isu ki N sta fla nhos ma kel situason li so pode salva-m kes pesoas ki N sta leba ses nomi li tudu. Embaixadores, ministros, pa N fla si, nhos tudu nhos sabe ma eru sa ta kontese isu, si nhos kre salva, nhos salva, si nhos kre dexa pa more, more. Kela ki situason. N ta spera ki nhos ta ntende purke ki N sta leba nomi di prizidenti, di ministru, di embaixador. N sta lebas pa N ba pui na tribunal pa N fla si, es tudu dja sabe ma mi N ka faze eru, ma mi N kre faze nha vida. Mas es ka kre fala. N ta leba se nomi, N ta pui la. Ok. Pa si akontese, mi N ka sta kexa des. N ta spera nhos ta ntende. Mi N ka sta kexa di embaixador, N ka sta kexa di prizidenti, N ka sta kexa. Yeah, ok. Ah, dis, keli, é ke, é keli, ali, obi li, obi li. Abo é keli ki sa ta flau pa otu palavra, pa ten un resoluson. Abo ka sa leba diku pa tribunal, abo ka Não. sa leba nun embaixador pa tribunal, nenhum presidente, nenhum ministro. Yeah, então muito bom. Nu ta desejau sucesso nesse caminhada, porque Olha, esse é keli, assunto li, Cabo Verdeano, ele Ah, ele ouve que você fala, o que você está falando não está de acordo abo. Porque Sim. é muito triste, porque mi ele, já me fala o que está acontecendo. Agora, porque para mais fundo para boa de dimensão, Yeah. tudo alguém que está preparado para aquele, para morrer. Que ele se era, por exemplo, no caso de mim, ou no caso de outro alguém que é doido. A mim que está falando, tá fazer, mas que ele pode apanhar uma arma Yeah. Bu bai la na, la na embaixador de Cabo Verde, ou consulado de Cabo Verde, bu faze um crime. Hum. Pamodi é um coisa que ta trau de juiz. Ou bu fa, Yeah. você ta entende? Mas abo você ta faze um coisa espetacular. Você ta Ah, yeah. sufre, Agora eu já se prendeu, já se pôu na, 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 já eu sufre demais. Já eu perdi meu filho, já eu perdi mulher, já eu perdi casa, já eu perdi trabalho, mas abo o juiz ainda está no lugar. Yeah. Pamodi, si bu juiz sai di lugar, se bo era un algen violentu, un algen ku problema mesmu, gravi, tan dja-u tomaba midida más gravi di ki kel ki... Bon, kel é kuza ki ta tra-u di juiz. Ami N ka ta dizeja sta na kel situason la. Não, Nton, não sabe, nu ta, percebeu. un ki N ta pidi, N ta pidi pa Eurico Monteiro, xa-m ta, xa-m papia un kuza li, N ta pidi pa Eurico Monteiro, favor, Eurico Monteiro, Embaixador di Cabo Verde, Presidente di Portugal, Ministro di Cabo Verde, Embaixador di Portugal, ki N ka sabe se nome, Consulado di Cabo Verde, Embaixador di di Cabo Verde na Luxemburgo e também Embaixada di Portugal na Luxemburgo. Kes pessoas ki bu tene skritu la, pa bai só pa ba resolve esse problema li simples. É só Alex. kela. Não, abo então dizer não, para, António, para. É pa, abo você tá leva pa, só pa esbafla de acontecimento que escusa. É, é, é kela, abo go cozinha go você tá pensa para além de kela. Alex, Alex, para, para terminar, olha assim. Olha ali. Agora para dar Sim. mais, mais, mais a fundo, olha ali. Txiga na Purtugal, txiga na Purtugal últimu ténpu li, atxa 3 advogadu ta ta spera-m. Bu sabe kuzê sa fla-u? 30 3 advogadu. advogadu ta spera-u pa kuza Nau, li. 3, Kantu? 3 advogadu. 3. 3 advogadu, 3 sim. advogadu. Nu ba na ménza, a minha akordu éra pa N daba es 5 mil eru, hum, pa ki el leba kel kazu li pa frenti. Bu sabe kuzê ki es fla-m? Es fla, Antóniu, Dja N dja N konsulta bu prosesu, ah, dja N pagaba el 2000, sa faltaba 5000, 2000 é so pa e odja prosesu, i 5000 é pa e leba prosesu pa frenti. Bu sabe kuse ki es fla-m? N leba nha, N leba dos pesoa pa ba na xinta na mesa, pa tudu nu faze, nu ser 6 pesoa na mesa. Bu sabe kuse ki es fla-m? Es fla, António, di fakutu es kazu é muitu gravísimu, nton diminizason ki nu sta pidi pa bo é muitu dinheru. Portantu, bu 5 mil ka ta txiga. Bu é obrigadu. Skuta, skuta kuse ki N sta fla-u. E fla, bu 5 mil ka ta txiga-nu. Bu é obrigadu pidi adivogadu na asistensia sosial purki administrason ten kustu. Pergunta-l más ô menu abo kuse ki nhos kre pensa, en purtuges. E fla, bu administrason te pode vale te un milhons, mas e ten kustu. N fla-l, sinhor adivogadu, ami N ka ben pidi administrason. Obi ben kuse ki N sta fla-u. N ka ben pidi indemnizason. Ami N ben pa ki N salva nha vida. El fla, Nau, má nu ka pode faze isu. Nu ka pode faze isu. Ten ki ta tribunal. Obi ben kuse ki N sta fla-s. N fla-l, N ka ben pidi indemnizason. N ben salva nha vida. Ami N kre so pa es splika nton pamodi ki es ta faze isu. Pontu final. Odja, N xatia na kel dia. N xatia ku adivogadu. Pamodi el sta ta fla si, Nau, nu ta diminizau, António, António. ma txeu problema. Bo obi kuzê ki N sta fla-u? António, Mortu. obi un kuza, António, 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 Diga. António, Diga. António. Diga. Eli, N ka sabe, mas algu sta eradu. Kel ki bu kre la, N ka sabe. Ami N kre odja bu prubléma pa bu alivia del. Sin, Si wala. bu ta luta pa indemnizason, no, kalma, kalma. U ki adivogadu fla-u é u mesmu ki anos nu sa ta fla-u na live ki nu sa ta pidi-u. Bo Não, é ka kondisons. e bo é ka Amilcar Cabral? Kalma, kondisons no, kalma, no, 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 kalma, kalma di si. Úniku milhor manera ki ano nu sa ta odja di es situason rizolve é pa bu ten un pilon di adivogadu internasional, ki ki sta kuazi inpusível, ô nton di bu luta pa indemnizason di tudu kuza ki es faze-u, es paga-u kaba. É Alex, dos. obi kuse ki N Para N terminou, para N terminou. E oferese-m, mi ta buska indemnizason, mas ma N ka pode fala di asuntu di u ki N pasa na Portugal. N rekuza-l. N fla-l, ami nho sa ta ben da-m dinheru, pa kazu fika tudu en silensiu, pa ki mi N sufri más inda. Bu ta ntende kuzê ki N ta fla-u? Nau. Adani, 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 ami ka ten nada di fla. Gentis, nhos, ali, xa-m faze gentis pergunta na vídiu. Gentis, xa-m faze gentis pergunta pa odja. Prubléma li sini, prubléma nu sa ta odja-l, el ten 10 anu ta ben. António, ten dos kaminhu. Ten dos kaminhu a sigir. Ó bu ta luta, bu ka sabe ki konsekuénsia ki bu ta sufri, ki bu ka sabe, ki bu sa ta kontinua nel, ó enton bu ta luta pa bu indeminizason, bu kala, rezolve tudu bus prubléma. É dos kuza ki ten, dos kaminhu. Exato. Un é más fásil di ki kel otu, má el ten se pézu pamodi bo bu krê odja justisa, bu krê odja tudu kuza fetu i es ka ta fika djuntu. Indemnizason ki abo ta pâpia tanbê ka ta fika. Olha, olha. I abo tanbê. Kel di justisa, kalma, N sta ta pâpia ku bo. Eli, obi, obi ben kuzê ki N sta ta fla-u. N sta ta pâpia ku bo kómu un patriota. Eli, ami é un algen ki ka gosta di abuzu. Ami, algen ta fla-m ami é problemátiku. Ami N ka kóntra polísia, N ka kóntra jentis, nau. Ami é favor a povu. Agora, si ka ten otu soluson, nu ten ki nogôsia pa nu faze di un melhor manera pa kuza pa frenti. Abo, bu sa ta entra na un buraku. Dja bu entra na un. Sin, ok, prontu. Olha, abo, o mesma coisa que fla-m é aquilo que es ta fla na Luxemburgo. Mesmo ki N tene advogado ki N paga, ki N paga, es ka ta seta nha dinheru. Es ta fla-m, pidi na assistência social. É isso ki acontece. Repara kuse ki N sta splikau. Ami dja N pidi advogado na Portugal. Es ka ta da. Pero enquanto es es sabe ma mi. Odja, ami N ta oferese-l dinheru pa el leba-m kazu. El sta pô-m stop. El sta pô-m stop. Nau, ten ki ta pidi adivogadu na stadu. É la ki es tene maradu. Stadu ka ta da-m. Nen Purtugal, nen Luxanburgu ka ta sina. Dja bu ntende? Ma indiminizason go, indiminiza, obi li go, indiminizason bu ta, bu, e ka ta fikau mas fasil bu toma indiminizason, bu kala boka, bu larga kel kuza la da mon? Alex, Não, N sta faze-u Alex. pergunta, N sta faze-u pergunta, ma no nu ke sabe keli. Nau, abo ka sa ta ntende stória, N sta fla-u ma el é pun kondison ma N ten ki ta pidi adivogadu na stadu. Ami, si, perenkuantu mi N pode fla si, toma indemnizason, el ta fla, nau, pidi adivogadu na stadu. Abo stadu gosta di da-m adivogadu? Dja N pidi adivogadu várias ves, ninhun ka ta da-m. Abo, perenkuantu stadu ka da-m, el tanbe ka ta ku kazu, dja atxa diskulpa da-m. Agora ripara, N ta ba ku dinheru, N ta paga-l, el ta pun kondison, nau, bu ten ki ta pidi na stadu. Pamo ki stadu ta da-m? Abo es, es des tene-m blokiadu. Ker dizer, N fla-u ma N ta ku 5 mil eru pa N da-l diskulpa na Luxemburgo ou na Portugal. Kondison ki es ta fla-m, pidi adivogadu na stadu. Dja bu ntende? I stadu ka ta, ué, N tene dukumentu di, di Portugal, N tene dukumentu di Luxemburgo, ki N pidi adivogadu na stadu. Ya, dja N ntende, dja N ntende, dja N ntende. Kusé ki sta la? Kusé ki sta la ki N sta splika nhos? Ala é un manera di, António, António. é ma manera di maran. Prontu, dja N sta maradu. Anton, kuzê? António, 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 Eli António, sta algo errado lá. Sta algo errado lá. Porque nós, nu, mi ka põe pa live só para o papia. Mim que hoje a situação tá bem resolve, mim que hoje de melhor maneira. A mim aquele quem quer. Mim que hoje para mim tá sinto uma boa, a mim um patriota. A mim que hoje bem de bom. Di un karter kabuverdianu, ma u ki nu sa ta odja di si nu ka sa ta ben fika ta obi stória di prubléma mo kes algen ki ta mora na baraka na Kabu Verdi ki ka tene kondisons i ses vida ka ta ka ta ka ta muda. Ali. Es ta fika na kel ati no kalma. Abo bu sta na un país dizenvolvidu, bu sta mas pior di ki algen ki sta vive na baraka na Kabu Verdi. Exatamente, exatamente. Abo sta na país dizenvolvidu, na país ki tudu nos nu ta ben pa diáspora, pa nu ben djobe vida, pa nu rezolve nos problema, abo bu sta ganhaba 500, 5 mil euro pa semana. Abo bu tene, abo un gajo ku trabadjador. Mo, modi? Algo sta errado, António. Alex, António, por isso que N ta ripiti algo nhos, N sta ta errado. torna ripiti nhos, N ta torna ripiti nhos, ami é kapaz di prova tudu algen ma é kapaz di N txiga na nha família ou nhas amigu ou ke, N fla si, kuantu ki adivogadus ta kuza pa ba leba kel kazu li pa limpa nha nomi pa faze-m kuza? Mesmu ki N oferese dinheru, es ta poi otu kondisons. Nau, ten ki ta pidi adivogadu na stadu, i stadu tene amaradu, stadu Purtugal ka tra-m, stadu Luxemburgu ka tra-m, es es sta tudu konbinadu. Sta tudu konbinadu. Ué, dja N tene ki, kantu N faze-l surpreza, Ah. pamodi? Es sta tudu konbinadu pamodi stadu ta pus kondisons, e ten ki ta pidi adivogadu, nu ta prende-l la. Prontu, e kela memu ki mi N paga adivogadu, es ka ta bai, es ka ta bai pamodi sta tudu blokiadu. Ntende? Agora, si bo bu sa ta fla-m si, nu nagosia, meu sinhor, ami N sta li na nha kantu paradu, ami dja mi N ten ki ta skese di justisa, N ba kumesa nha vida. Mas bu sa ta imajina, kada bes ki N pasa te pasaporti gosi es kre mara-m nel? Ke mara nel? Kuze ki bu ta faze? Isu é un vingansa di sistema entri Portugal, Luxemburgo, Cabo Verde. Sta kombinadu pa es kaba ku nha vida sin ses. Purtantu, N sa ben fla nhos uma, dos kuza li. No nu ten ki ta pensa ki izisti kriminozus, izisti asasinus. Asasinu bu ka ta konsigi odja-s. Nau, Abo asasinu bu ka ta kila konsigi ku odja-s. sa faze nel, ok. Nau, nau, para, spera. N sta fla-u ma mi N ka sta infrenta un kriminozus, mi N sta infrenta un asasinus. Asasinus, es ta konsigi mata-u silensiozamenti, ka ku faka, ka ku nabadja. Es sai mo ki es ta mata-m. Purtantu, é kila ki N sta na live, N ta informa nhos, eses pesoas ki sta faze kila son pesoas pirigozu. É pesoas ki ta nagosia ku stadu Kabu Verdi, ta nagosia ku stadu Purtugal, ta nagosia ku kualker stadu. Asin, é Nta, pesoa ki sta na sistema. Tantu, ami N sta da nha kara, N ta fla nhos é kila, é kila. Memu ki algen kre ba difende-m, memu ki algen kre apoia-m, es ka tene xansi. N sta na live, N ta fla nhos, dja N ta faze tudu inposivel. Nomi ki bu sta ta odja li, tudu kes pesoa li, é ka pa e ba risponde tribunal, é ka pa es fla ma es é kulpadu. É asin, N ta pui ses nomi, N ta pui ses nomi, ka N ta pui na redi sosial pa tudu algen odja ma dja N pui, dja N fla é flanu, flanu, flanu i tal, dja N mete ses prusesu la. Na kazu di nha morti, pa kabuverdianu ka fika ku duvida, N sta ta infrenta un dus maioris asasinu du mundu. Kel-li N ta fla nho, N ta torna rapiti, ken ki ta da kara, ken ki kre ben pergunta-m, N ta fla mesma koiza. Purtantu, kes pesoa li nunka ka ta ba da kara, nunka e ka ta ganhadu na, na, na tribunal. Nunka u ka ta Oli, ku justiça Billy, kontra es. ó, Billy, ó, Billy, ó, Billy, ó, Billy, ó, Billy, ó, Billy. Ami kel, ami gosi li, e nem ka sa ta ataki, não. Kuze ki N sa fla-u, live essa ali na fim, e Santos Carlos Santos, Falex, mandam esse gajo falar comigo, vou levar num lugar para ver se isso acontece. Está um alguém ali, que ele, que Santos Carlos, Santos Carlos Santos, ele está interessado na ter contacto com o bom, para nós, para loja, cozer que pode fazer. Porque que Yeah, vale a pena, bu fica ali, tá blá blá blá, pô, boca sabe onde que sorte está. Boca sabe Yeah, onde que Deus enviou alguém para Deus. Yeah. Antônio, Antônio, vídeo Sim. corta, vídeo corta, vídeo corta. Não. Que coisa. Ô, Billy, Yeah. aquele Carlos Santos, Carlos Santos, Carlos, não, Santos Carlos Santos, que fala com Ali se Yeah. nome, assim, né? Vai jogar na live, vou jogar contacto com ele, nós troca de telefone, nós fala, falou de que está fazendo para ajudar. Ok? Não, live é no fim porque não tem nenhum outro compromisso também. Gente, e nós nunca está ali para problema. A gente fala com o Antônio, pois você tem negociação, pois se coisa está resolve, tal algo, uma coisa está difícil. E nosso objetivo é de trazer informação e aquele acho que televisão de Cabo devia passar as notícias ali de vida de um imigrante que está sofrendo. É que é só novela, pô, eu nunca me novela. Porque é muito triste a situação. Mas não te desejo, Antônio, muito sucesso e força, que te entre em contato com aquele alguém lá que está lá, que assim. Ah, Xanjobi Antônio, mais um beijo. E o Antônio sem imagem de tanca. Gente, lobo mau, hein? Pessoal, por isso, não te desejo eu tudo muito boa tarde, muito boa noite. Que os que participam nessa live, que ouvem esse assunto, é um assunto preocupante e que tudo não te acredita que te corre bem, que te procura o Santos Carlos Santos e entra em contacto com ele. Já vou de seu nome, já vou de seu nome, você pode entrar em contato com ele. Você fala que ele, nós não fazemos nossa parte, gente, já não dá nossa opinião, já não troca de ideia. Ah? E ó, Zema Fernandes, ele faz assim, Zema Fernandes. Ele apresenta a prova, caburi, cabucusa. Para modi, ele é um gajo trabalhador e cabe tem outros dinheiro. É um gajo trabalhador. Ele tem 3 meses que viaja e põe sua mulher na Europa. Nunca se toge num de nós que consiga pôr nossa mulher na Europa, família, na 3 meses na Europa. Então, portanto, que no bem dá para do licínio e dá para inteligente. Para modi, o problema é mais grave do que 5 mil dólares. Nós tudo que se lê hoje na live, nós te agradecemos a presença, nossa presença, porque nós tudo junto, lê com a televisão, que você fica calado, mas você escreve, você dá boa opinião, você lamenta, você dá like, ou você dá like. Então, é uma força que nos tenta, Job, se não te ajuda, Antônio, a ultrapassa esse obstáculo. Se vi diáspora, te agradeço o estudo, te desejo um estudo, muito boa noite, muito boa tarde, muito bom dia, que Deus te abençoe, porque essa luta é uma luta espiritual. É a luta de dinheiro espiritual. Te desejo um estudo, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Thank you. Cada um de nós compartilha esse live. Thank you, thank you.